iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Angie! Violi, Agluluwa ka. malagip ko lang aming tinapalapas. Tinapasama ka dagiti dadakkel ta. Tinakaalinggit, apa nagrigay ti bantay ijela Trinidad. Uwin nga rod, adu idi iti nagaburan kan saanan anabirukan ti bangkay na. Naitanamdan as ibibiyag iti dayjay apaset ti bantay. Uwan nga ron. Kaslak kupik ti barukong ko. Tunggal malagip ko tinapagtan ka dagiti naganak kanya. Tuwa akabsat ko. Agpadata, Angie. Agpadata iti marikrik na. Nagkasang tinapagten kadagiti patpatgen ta iti biyag. Gapo iti dayjay adidigra. Puno day ta. Uwan gayam, agturpus ako iti kileyo. Nagsaya at kit kuman. No si bibiyag pa'y tina. Tapno maimatangan na ti panagbaligi. Babaen ti adu at tultulong mo. Agyaman ako na, ibes. Asino pa'y kumatag tinulong no saan adata. Nagsaya at kaagayam. Agpadatan anatay dagiti dadakkel ta. Agpadatan ana ulila. Isu adata nga rod ti rumbang nga agtinulong. Kan agbinadang itirigat kan ginawa. Kat makuna ka nagasa ta. Taada ka anapod no agayam, bes. Kas itinakunak. Awan sa baling agtinulong no saan adata. Sapay ko man. Tamay ka nak iti gundaway nga agsubalit iti kinasayaat mo, gayam. Saan mo apanunutan dayta? Gaputa saan kong mat nga urayan ti supapak ti naipaay ko at tulong. Congratulations, Bes! Thank you, Violi, my friend. Oh, ato iti diploma. Sikat ti pangisagutak iti daytoy. Tangay awan mo't dagiti dadakkel kon. Thank you, friend. Patpatgan ka unay agayam ko. Patpatgan ka mo't, friend. Agyaman manan. Tsak tumao mga agyam-yaman ken ka, friend. Sus! Saan mo apanunutan dayta? Saan man? Tano saan aga po iti adwa sakripisyom? Saan ko ang magteng ti kastoy? Saan ak ang makaadal, bes? Anyan? Putno mat. Adun ti utang ko ang naimbaganakam ken ka. Di mat, nagsaritaan tan ti may papan iti dayta. No makasapul kan iti trabahom, siyak mat iti sumablat nga agadal. Uwan, bes. Isu adi ka nga agyaman. Tasyak mat ti sumublat nga umutang iti naimbag anakam ken ka. Saan ka nga umutang? No diket, agbayad at iti utang ko ang naimbag anakam ken ka, bes. Anya? Uray anya pa editan ah. Ala, good luck ka data adwa. My best friend. Lamangan kayong babalasang. Pasensyaan yung tibasit alinuto. Ala, anya basit anti. Nagadun tupay. Basit la dayta. Dayta na tiregalog kan ka naggraduar, Angie. Agyaman na kanti. Nakaananos kayo unay kada kami itigayam ko. Amok akailiw yan dumadaan iti ina. Isa ano da parikot yung babalasang. Di kay agbabay ng umasitag kada kami kini Uncle Leonato, ha? Oops, awan ti agsangit. Sango ti grasya ti ayan tayo. Oh, gaya man niya. Unay kay lakit din yung uping aya. Ala. Magan tayo kit din. Maudin to ni Uncle Leo. Ta sigurado ang marabyan man na sumangpot dayjay. Nagsango daman nga tankin ni Panyong. Ulitik man ang tiagyaman kada kayo, anti. Bioli, bes. Nakasaysaya at kayo kanya.
Nagyaman naktapinot kam ti awis ko, mangantay tirwar. Kababain mo't ken ka, ah? Kunamot nga i-blow out nag. Adang may napatigunay kahit ko amaman. Ano dayta? Nakalpas kan ti panagatan mo. Aklon na kumamatan. James? Awan magngatan ti pambar mo. James, ada pa'y responsibilidad ko itibiyang. Anya? Amo mo ti background ko. Awan ti inlimod ko ken ka. Jay gayem ko tinang paadal kanya. Iso nga ita ta nakaturpos akon. Tulong ak matigayem ko. Tap na makaturpos mo't akas kanya. Saan tapay mo tinagasawa na bilang? Agay na italaay. Tano nakasagana kanton na paikasal kanya. Di isunto ti panagsimpata. No pa'y kasta, saan ka apilitan? No di mo pa'y kayat di magikalay sa kanya. So please, ako rin ako man. Kanak ko mapay iti basit a panawan amang panunot iti amin. Di na ko maapuraan, James. Violebes! Nakapasa akin ni board exam! Thank you, Lord! Talaga na ayat unay ti Diyos kadatang. Amuna dagiti kakaasyan na. Uwan, Bes. Agsapulak at agos iti pagtrabawak. Congrats, Bes! Uwan, Bes. Katagyaman ak unay. Tauray na pukaw dagiti patpatgag iti biyag. Nangro na kadagiti naganak kanyak. Nakaturpusak. Babaen ken ka. Wen, Bes! Naimbag pailaan ti Diyos kadata. At daak man nandito State University. Makaikaw at ag-eskwela. Kunak no siya ti kabakatan dito'y ngam saan matgaya. Ado dagiti padak nga agtawanin iti 25 a first year college. Ken adda pa'y bakbakat ngam siya dito'y pagadalan. Agawid akpay. Tadwa nga oras ti vacant ko. Uray, tadi talaang ti pagapabangan mi kini Angie. Walking distance lang manipod dito'y pagadalan. Love you too. Bye. Ay, kastoy gayam tirik na ti maadan iti kayan ayan. Naragsa, nga dalaok na apa nagdanag. Naragsa ka. Takas ko ni James tinagbaning akayan ayan ko. Madanagan akmet. Tamangan no. Lukwan naktulaan. Nataer. Ken padak a professional ni James. Sana maglikan nga ado dagiti gusto ken ko na. Sapay kumata din nakto alilawan. Siya tulaan kumati ayatan na. Isu ti umuna nga ayat ko. Ken, sanak to kumangag sangit. Gapuket ko na. Isimpa akong dagiti things ko. Agawid akon. Nagawid mo't gaya mong dagiti pada ka maestra iti na ito yung pagadalan. Bes, nagbayad gan iti tuition fee. Oh, at iti pagbayad mo. Nagsaldo ka ka din, Bes? Wen, isong agbayad kan iti tuition fee. Agyaman na, ngam, sobra da ito eh. Nalakit din idulin mo. Tanaimbag lang ada ka utom no ma-short ka iti allowance mo. Agyaman na, no idilig mo't ititid ko kang tayo nga allowance mo, at ayo adakdakal tititid mo kanyak ita. Siyempre, dakdakal ti sweldo kas maestra. Ngam ti sweldom idi nga agsi-sales lady iti may sa amol. Agyaman na, talaga naayat ni Apo Diyos. Tauray kas daylaang ti trabaho kidi, na isakripisyo tamot latta ti panagadal mo. Iso anagbalin ka amestra. Wena, tanalaing gamot ngamin nga agdiskarte idi. Kasong dayta, dandan ni surusuram amin a politiko idi. Tapno isponsoran dalaang ti panagadal ko. Wena, isupay mo tinait itad da atulong dagijay, Bes. Dakkel atulong dagijay. Wen bes, kat dayta ti pagbili bak unay kin ka. Nalaing kang agdiskarte. Sikatin ang ipampamuspusan ni Tiamin. Isu nga ita. Subadak mo't nga rod dagiti adwa sakripisyo. Tapno makalpasak laeng iti panagadal ko. Thank you, Bes. No kasta,
San pa'y nga mo gayem mo? Di may papan ka tata? Saan pa'y? Tamabain na ka mangipod no. Ngam, papay. Sana pa'y nakasagana. Mabain na. Ah, ibay na? Kasta ka di? Ah? Ni saan? Ada nga min saritaan ni. Asa kam tula makinubyon, no agpada kamin nga adaan iti trabaho. Ano ya? Ay, napintas ka talaga. Ken amo ka na singpat ka. Agyaman na. Uray si ka. Amo ka na simpet ka. Dakkel ti pa nagtalikukin ka. Amo ka di naktupaldaangan. Amo adi naktupagsangitin. Ken, di nakto isukat iti sabali. Promise. Si kanto lang tetep. Aging katong palbiyak ko. Amangan no makakita kanto iti napimpintas ngam siya. Ket panawan nakton. Din tumapasamak deta. Diyak marami deta. Tas yung kalang ti babae nakariknak iti nagpaido mga yan. Ay ayatang kaonay. Ay ayaten ka mat, James. Ay, awan mo na to. Nabartet ka manan. Kwarta makin, di bakit? Pangaramatam iti kwarta. Di bakit mo? Tamagan na pala. Ang damang kasangag Arak manan. Saan? Si Kamo. Kita man na kayo numakaw. Pangaramatam nga ron iti kwarta. Basta bakit? Ipagasot lang. Ay, akwan. Nagbayad ak kami iti city services. Kan kabay-bayad ko iti buwis ti balay kan lote. Naibos ba na? Apa yan? Naibosan tayo abang? Na, manumaala malaalak nga abang diti balay ngay. Kedua maala kwarto ti papaabangan ta diti balay. Mas dawak kami kang kabakit. Ang damot permit ang agpapabang. Alam, di mo pailay pangato ti abang na gajay dua babae. Sa border tayo ti may sa kwartaw. Kaasi na nga rod. Amumot nga ulilan adamang dagiti nga agayam. Regular pa yun iti pagisulsuruan dahil sa raya. Ewan ngam iso ti mang papaadali di gayam na. Simublat lang nga ag-eskwela ni Violi. Agis ko'y lapay lang kami. Bakit sana? Apay ay apakibiyangam ika. Kasano adya pakibiyakan? Bakit? Kanagbasi mo lati abang na dito'y malay. Ay, awan na malugit na. Bakit? Ipangatong mo't ati abang na. Awan na ita asi-asi. Siyo na kumakit di ati masal ka na ta. Tagpada ta nga awan trabaho na. Nato, ay sumardang ka man. Kababain ng mga daka. Ay, pagbainam ko ba? Karbangam ti mangipangato iti abang na. Aniya? Tinawantay kat kuma. Oray no nababa, basta dagab-abang iti 2 kwarto. No, pimanaw daga po iti kangato ti paabang mo. Ay, adadan nga awan na pulos ti kwartata. Ado, tagkasapulan ti pagabangan na. Asidag to'y balay ta, ti ta universidad. Bes, nakaturog kan? Saan pa'y? Sige. Kasta na pala nga rod ti radyo. Di mo pa idipon. Wen, dunggag pa'y ti paborito nga FM station. Nagpipintas ti music da. Wen nga rod. Kumabes. Awan agbalbaliw ka data. No siya, saan kanto apulos amalipatan bes? Patpatgan ka unaya kayam. Kasla, kabsatan ti pangibilbilang akin ka. Kasta akmet. Adun dagiti nagdaldalanan ta. Noan niya ti masapol ti maysa, ipaay ti maysa. Sapay kuma, taaging gatong palbiag ta, ti kastoy apa nagtintinulong ta. Wen bes, dahita ti kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos. Bes, aday pudnukken ka. Ha? Ano day ta, bes? Sorry, bes. Diyak kaya ti agiday magken ka. Iso nga ibaga akong ti agpayso. Ket sapay kung matamaawatan na kiti da ito eh. Sorry nga. Inaklon kong tinabayagan nga agdatdaton kanya. Ha? Sorry, friend. Adda tulagan ta. Asata la makinubyo. Nagpadan nga adda trabaho ta. Sorry. Diyak nakauray. Kagura na ka di.
Sorry ha. Saan? Apay kumakagura ka? Agpaiso. Saan nakakagura, friend? Saan? Apay kumaaguraan ka? Kat awan mo't dakos iti aramidem. Agpaiso. Naustuan kan iti edad. Saan kan nga ubing tapno paritakit din amakirelasyon? Oo, nangim. Adda saritaan ta, friend. Syaktiin mo na ang nangdadaon iti dayta at tulagan ta. Okay lang dayta. Si kakit dimot. Karbangan tayo amin ti agayat kan paayat. Bes, anya na kinasayaan mo. Man nakaawat ka unay. Isu ang maawatak dayta. Basta no anya ti pagragsakam. At tuyak amang suporta kang ka, friend. Isu na lang ta. Anya, bes. Maikawa ak, friend. Addan nobyong. Amangan no. Napatpatagton jay nobyong ngam siyak agayam mo. Ala. Dayta ti saan to ang mapasamak, bes. Mapukaw kunti amin. Basta sana si kaagayam ko. Patpatgan ka unay, friend. Patpatgan ka met my best friend. No siya, di naktupulos mauray ngagbalbadiw. Lupay, nagbasilakin kan. Tadyak tinumpal titulagan ta. Awan anyaman na. Tay ko nada nga rod. Tao lang tayo. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Manipod at danom yan. Kanain ng tipagwapom. Eh, uy, inspirado ka niya, ha? Alna ka man. Ruganak man ako na. Dakit mga anin, bisin mula dayta. Sige, ala, mapadangaro din. Ah, Oh, ada tiks ko. ne, ang mga ano na GF data, kumain ka na ba? Wow! Umapalak pre! Sana all! Sordo. Mapantaman langin. Sutil ka talaga. Maragsa ka na kalaan para king ka, si Kaman. Okay, thank you ah. Ngamkas itin ako na. Awisim ki, di nagkasal kayo na ah. Awan pa dayta iti plano mi. Madanon to. At to yung tibayad ko iti abang may itaabulan, nana. Agyaman na Angie. Sobramat na ito'y. Uy, nana. Nayo na kung ti abang mi. Taadamot yung trabaho. Nababaot na iti abang mi asing singirin nyo. Ikat sa anak mo't nagpampanayon balasang ko. Ay na, no anyaman tibang mangyayukin ni tatayo anato. Ay di yung ikaskaso. Uy, nana. Di kayo matanagan. Amoy mo ti ugali na. Sumanao no kasi makainom. Ay, paspasensyaan nyo na kuman. Pudnumot nga min, nana. Nagbasit ti singirin nyo nga abang mi. Ay na, awan na ita. Kinapudno na. Mababain kami iti gayam ko. Yamin, adun ti na itultulong yu kada kami, nana. Kastalaan ti biyag ako nada balasang ko. Maawatak ti kasasaan yung agayam. Ken, oray ti kadwami nga agab-abang. Madlaw nga gimimon kada kami. Tapay kano ang nagdakkel ti singsingiran nyo nga abang da. Idinto tada kami kat basit laeng. Talaga matadakdakkel ti abang da. Tanalawlawang adayo ti kwarto nga babangan da. Ken, saan la aday ta? Maawatak ti kasasaan yo. Nana. Alam kiti da ito, idulin mo. Alaan nyo, nana. Basit mo't laeng tinayon ko. Kwartayo day ta. Nay, sigurado ka. Uy, nana. Alakit, agyaman ak nga rod ah. Kat na imbang mata, na regular kagaya man iti pagadalan ng pangisursurwam. Kasi ni Apo Diyos, nana. Nasaya at no kasta. Ala, agan anos ka balasang ko. Nagasat ka ta nakastrik ka iti pagadalan ti gobyerno. Adaman damagag, bes. Ano day ta, bes? Saan ka kumaama po, Ben, ha? Apay ang nagustuhan ni James. Umuna, nasingpat ka na anos. Maikat
Maikatwa, man nakaawat. Kan maikatlo, syempre, pogi. Sana all. Nabayag ka din, anak kadwam? Wenno, nakukuyog mo dayjay alalaki? Wan, agad adalak pay laang idi. Napingat nga agarang kanya. Di wow. Kat no apayan ako na ka man nakaawat. Naanos ang naguray. Sigurado ka, anasingpot dayjay. Amangan mat no italaang. Taado, ti kakasta alalaki itan friend. Friend? Wen friend, saan ka unang agtalagkan kwa na? Anya? Ti amom, nasingpot. Ngam singpot kita blang gayam. Ngam inton na aladan ti kay keta. Ang mga nagbaliw ton ti aplaw ti angin. Ala, saan mo't siguro, bes? Madlaw mo't anasingpot ni James. Kat, inyam amuna kan kadagiti dadakkel na. Saan pa'y? Kan, oray no ibagana dayta. Saan ko paya kayat? Ha? Apay mat? Saan na paya nakasaganan niya? Kitaom friend. Liklikam ti kanayon ang makikuyog itinubyong. Ta, amangan no mailawan kayo. Ala, dayta, tila ibagbagana. Malaksid ano talaga akayat mo ti makiasawa. Awan, mabalin ko. Friend, jak mabalin nga aramidan dayta. Aging ga asaan ka ang nakaturpos iti panagadal mo. Promise, bes. Agyaman ak friend. Saan ka ngagdanag? Ta saan amasayang ti bannog ken sakripisyo. Agyaman nak, friend. Good luck ka data. Nagapa ba na yabakait? At ba rin igim mo aplato kang malukaw? Dita kwarto daan Jack and Viole. May marag. Nagpanigo ka ba rin ka na kwara? Wala, taado mo tayo linutok amasida. Padigo ka la, padigaw. Doa sinula, unay na kanya borders mo. Kaya ka pagpatiguan. Di ka mabutag sa oiti kastala kay. Di ka lamaasyan ka na ganyan mabalasag. Isu na lang arudan, di man nagbibiyag, taulila damot na adamang. Nay, unay na naman. Anya? Apa iso na lang kaya tiyawan na nakil na. Uray mo't data. Tayo na ginidadakil na. Aguli makaman di talak lakayan. Di mo amot di bagbagam. Nabartek kapag laminin ka. Ay, kastamlatan na ka na yun. Sak manenti pangituro gamit ito ka. Kitagidjay paborito nga borders mo. Di magsasalitaan ta. Ay, mangang kakit din. O anya, idasaran kaan. Imbag no at napaidasan mo ang makan. Kano impadigom sa amin namin. Anya nga yung padigo amin nasasawa mo. Ado, tilinutok. Danag mo tayo. Imbes ko mga isunat yung padigo ka na ta. Tanda trabaho na. Isunat mo ti padpadiguam. Ay na, nila ang Angie ti adda trabaho na. Salbagkit day. May ramraman na tao nga saksakripisyaw. Nagadukit asawa mo na ya. Isumat, puno mo ti kurak sana ya. Di mo man pakibibiyangan dagi jay. Kasaan mo akab-kabagyan, Ida? Siya man lang tinangibagan ni Tinayda na. Saan mo akab-kabagyan ida? Hanggang kastao na ti sayahat mo ka na kwara. Hanggang dayta, imbesa sinata, impanegumkit din ka na kwara. Anak mo aya, uno ka anak kami na. Nakasta titrato ko na kwara. Sumarden kan, lato. Saan kan nga sa oiti kasta? Ang mga numangag na kapay. Kanya ko ba? Puno mat ni magbaga ka nga. Huston! Ala, inasaran kan tamangan kakitay. Sige. Nagkidasar ka nga ron at mangaldan. No kwarta lang tinapatigkan ka, siyak saan? Para kanyak, ad-ada pa karagsakak ti panang tulong ko, iti pada ka tao. Dumagas ka pa ya? Saanin? Tama nga no, makita nakdigay mo. Pagsasawan na kidi. Sana kasta ni Violi. Nasingpot na dya agayim ko. Yung amo ka kan ko, na. Saanin? Hinton maminsaning. Sigurado ka? Di kan dumagas? When? Next time ton. Agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak, ha? Okay. Bye. Love you. Love you too. Sauce, naspakay. Anya manan, deta sirsiripag di talaklakayan. Di may isa pa pulito border mo. Apay manan, asino kadakwada? Ni Anjay.
Ada nang itulod kin kwa na adikot chay. Anya? Huwag na si putak. Sakbay adim saag, nagkastoy da. Ay, salbag kalaklakayan. Anya dayta. Pagsabsabatan mo tido atam mo daw sa paatid dugam ta subil mo. Ay sus, nagkapoy ka na ya bakit? Naging nagagda. Anya? Ay! Umapal ka? Laklakayan. Sigurado abak nang dadya lalaki, tadikot chay. Kat, anya kumaita. Ay, iso nga ingatong ti abang na. Anya, dayta man ang tibagam. Pulos, ajak namnamaan, bes. Ti, anya, bes? Baknang, naka-wheels. Saan met? Saan atay nginginaan a kotse tay kotse na? Kan gagangang empleyado iti may sa aprobado a kumpanya dito syudad. Ah, kasta ka di? Saan man ka na din magas dito eh? Mabain ka no ken ka, bes? Sino ti kabain na? Siya? Ken, amangan no sermonam ka no. Ada ka di panggapuak amang sermon kan kuana? Awan bakit di nga? Basta, mabain pa ila ka no ngagpakita ken ka, bes. Ano yan? Amo na nga men no kasano ti kinaklose ta iti tunggal maysa. Amo na ka di iti may papan iti family background mo. Wen, awan tindim-dimod ko ken kuana, bes. Kasta ka di? Inistoryak ti si Bubukal ana pasama. Nagbilib nga rin ka data. Man-mano ka no ti agaya makas ka data. Madlaw ko anaragsak kay ti BF mo. Sapay ko mataag na nayo na kasta. Day tamo ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos, friend. Bes, Nulukod nak ni James. Tsaklaan mo na niya ti pagpanagak. kunang mata nga singpat. Iso nga ada yung nga rod ang mapasamag ti pagbupot nga. Sapay la kumabes. Good luck, bes. Ulitat. Anyaman na pagragsakam. Nakasagana ak amang suportakan ka. Thank you, Bes. Talaga agayom ka, ah. Gamin pulos adi nagpinanawan. Anya ko matserbi iti nagkaduan ta. Saan ka matamadanagan, Bes? Tulungan ka aginggat makaturpos ka. Anya di ko na mga ibagang, Bogs? Kwa pre, nakita ko ti picture ti kayan ayat mo. Oh, nakakitamat. Na-search ko ti Facebook ti kayan ayat mo. Anya? Ay na, talaga gaya man napintas si ka. Una. Kwa pare. Friend request mo ah. Kwa pre, mabainak sa? Pagbain ang gumamit, si Kapay, tagdabain na. Joke lang ah. Agpalinto na kumarim na dyan. Anya? Siyempre, agumpari ta. Pari tinawag ta. Iso mari ko nam tumutan iti kain ayat ko. Ay mo na niya. Pre, awang kadit kabsat na balasang da dyan? Sika talaga. Igaraw mo man ang tikin na sutil mo. Amang ano, ada kaing ingas na kabsat na. Agmay-may sa lang nanji. Sayang. Jay kayom na. Ngayon pa'y nakita. Upay kanayo ng istoryahan kanya. Gayam? May mayat no kabsat na pre. Tas sigurado napintas mo't laeng. Awan nga rod kapsat na. Ngambayam. Tadya ito kayim na tiyam amukin ka. Napintas nga tamo takas king kwa na. Diya ka mo. Depende iti panagkita na ita. Oray ko na ka napintas. No, sana napintas king ka. Ay, awan mabalin. Sa bagay, puno day ta. Depende iti tao day ta pre. Gusto ka. Tada napintas kanya. Gamiti sa bali. Saan? Wan pre, gusto ka. Ngam para kanyak, saan ati akin roar alang ati kapatgan? Ngam kidi, ugali ti kang runaan. Dahito iti balay mi. Dito'y gayam ti balayon. Wan. Naibag kayo pa'y adda balayon. Ngamta kami. Nagaburan idi naglandslide ka po iti bagyo. Basit la ito'y balay mi. Tinapatag. Adda pag naadan nyo, asaan kayon nga gababang. Wan magkitiya. Nahinang agpaiso ti abang itan ti syudad. Pudno dayta. Ado nga minan dagiti umay agnaed. Nangro na dagiti estudyante. Gayam. Niti kahit mo. Coffee? Tea? Or juice? Anya? Oray anya, saan na ka napili iti mainom? Arak kahit mo?
Sika Sanak nga gininom iti arak kanya. Joke ko lang. Ayun no kayan mo. Ada mo trade wine dita. Sanan. Okay, Rod. Mabit lang ha. Agtimpla kiti Diyos. Kaduan kan. Agawid akong James. Madam naman to. Itulad kan ton. I love you, Angie. James. Inarakop nakmatan. I love you. Sorry, ngam di akong masarkad ang tirik na. Diyos ko. Ayayadan ka. Sikat yamin ko. Umunakan mauding ayat ko. Saan, James? Induron na ka. Sorry. Diyak kaya ta mailawan. Sana pa'y anak kasagana para itiday tabanag. Akong tiga po na. Angie. Sapay ko ma. Tasaan aday ta ti panggapom agumura kanya. Sapay ko matamawatan nak. Duati kang runaan arason. No apay adyak pa'y kayat, James. Okay. Sorry, man. Lading itak. Ngam nailoyo sakit tirik na. Sorry, ha. Agi amanak. Nakiayan ayatak ken ka. Nga uray linabsing ko titulagan mi kan ni Violi. Kasta ka di. Ngem ko ma. San matun alumbos pa'y dita? San pa'y apanawan? Okay. Maikadwa. Apay. Saan mo akayat anasinaw ti saklang mo iti altar? Kwa. Saan ka din na makauray, James? Tilaan ka di bagi. Tikal kalikagumam. Saan at inasinaw apanagayat ko ken ka? Sorry. Kasi tinakunak. Nailoyo sa langit tirik na. Promise. Sana na maulit. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Umampagsamot din na dya, maestra. Ang damot kung ditulod kan ko na. Kat nakakutsipay. Ay, agtal na ka man, inton ko ang manghigda ka dita. Awan bibiyang mo ditan. Ay, asawaan dan samot din ni Anjay. Ang paklangat ajay mga asawa kan ko na. Hanya ka din aya dita sumsumbro kiti utot mo alaklakayan. Apay akasamot tan tilawlawata. Ay, masauklaan mo. Ang baro ka tapay na jay. Abangan no, ang damot din asawa na. Anya? Ay sus. Sos, narigatan. Ay, stay, bakit? Ado, ti maglukloko itan. Ibagad abaroda, hanggang gayam, at dan putot ka. Anya? Kano kasta ti mapasabak? Ay, di pa'y kabit na laang mo't niya Anjay. Di pa'y agbalin akabit ta maestran. Ay, nakadukan. Ay, takot naman ti paglaingam. Nganyat makitam, til pagturturungan ta panunot mo. Saan mo't Adilanta, adula unay ta pa nagpampanunot mo alaklakayan. Sapay pasigan negatibo na kita nga ibagbagam. Pasulaya mo't nagtamag bakit? Ang tamtamag aklaang mo't. Saan ka ang agdamdamag no di kat agpugpugto ka? Ikit kami ti daka sa kay papanan dagiti makitkitam? Ang yakit tayo tayo bakit ay ang mukha. Espesyal nga minda kiji abambae ken kakay. Nga? Saan mo mo't akap-kapin ano na kijay? Ay, hagtal na ka man. Ipakat mo man ang takin naman naging bubukod mo. Kakaasyak na gijay. Masya nakiti ka sa saada. Taawan ka magyanda. Tanagaburan na nga ron iti landslide. DJ Pico. Aniya? Mas di mo amot ipakasaritan ti biyag namot. Iswasan nakadilawan no babalawan no kas jet tratok ka na kwata. Girl, I need you. I need. Hello? Bes? Apay? Ayan mo, Bes. Rabina. Di ka di pa agawid? Ay, sorry. Jakmot na i-text ngagpayson. Ada gayam dito'y internet cafe. Ada i-research ko nga assignment ko. Ay, kastaya. O sige. Anya nga oras nga gawid ka ngay? Rabiin to siguron. Mga pas 9. Ala, sige.
Mabisinan ka ditan, bes. Saan, bes? Nagmerienda akitay. Kan, ada snack ditoy. Kasta ka di. Bes, rumor kami gayam ka ni James. Makilugan naktun nga gawid. Apagiso, malpas kan tumagtan. Tagasanda ka ditan. Sure. Thanks. Sige, ag-text sakto na nalpasa kon. Naragsakan ni Violi iti imbagak. At least, dinan parikot pa iti pagluganan na. Una, Adayo mo't basit ti pagnanaidan na kan delikado amagmag na ngagmaymay sa no kastuya na rabii. ang puno na ita. Di tayo alam mo, no maranaan na dagiti adik dita. James, sapsapulon na ka ni Boss Itay. Adan say baganakin ka. Ha? Mapangkanto nito opisina na. Wen, apagiso. Adong mo ti papirma aking kuana. Ayun gayam, nakita tayo na-upload mo sino di may sa akadwayo babae? Ni Violi, tigayim ni Angie DJ. Iso, tibagbagam best friend na? Wen, hindi lang kalman anam amo kiti personal. Nagpintas. Agpadadaan na pintas itinubyam. Pare, mabalain. Ti, Mamunak tuman. kunamidi, kabsat ni Angie ti sa pulum. Don't worry pare, ibagak to kin Angie. Sana all. Wow. Ore, sakto ti taya pare. Awisen tayo da ngagmerienda iti may sa kadag iti sikat a restaurant iti La Trinidad, pre. Sure. Sige, mapanak iti opisina ni boss. Anya di ko nang, bes? Inawis na ka ni James iti balayda? Wen, bes. Nagnervyusak si ka. Apay, Awan dagiti naganak ken kuana. Wenno, kabalay na. anya? Kat, anya tinapasama? Awan nilimod ko ken ka, bes. Iti ka adami jay. Kalaat nga inarakop kan inagkan na. Anya? Nga ma, agpatinggalang ni jay, bes. Nagyamanak. Tasana ka nagpailuyos itirik na ni James. Anya? Agyaman tasaan anapukaw ti presensya ti panunod ko iti daydi agundaway. Induron ko, bes. Kat, nagpaitulod akon kan kuana. Ang mga no sinubok na kalaang ni James. Nukastaman ti panggap na awan mabalin ko. Saan pa nakasagana para iti dayta. Adda obligasyon ko ken ka, bes. Apay asyak ti pinanunod mo. Imbis at ipagragsaka. Naminsana na nagbasulak ken ka, bes. Sinalungasin ko titulagan ta. Awan kanyak dayjay. Maawatan ka. Ngam, ti kari, iso ti ropa, bes. Okay, agyaman ak unay. Napudno ka unay agayem. Kasta akmat, bes. Saan ko maasyak ti makalabat iti panagragsak mo? Di nakpakadanagan, bes. Napatpatag, ti panaggayam ta, ngam ti anyaman na banag ti rabaw ti daga. Nga oray maisakripisyo ti pakasepnan ti puso? Nasana makauray ni James, awan mabalin ko. Saan ngagsakit tinakam ko? Simbangput kamat gaya man, Viole. Wen, auntie. Adaman damagat balasang ko. Saan mo kumatagidaksan? Anya dayjay, auntie? Pudno ka di nga adan ka ayan-ayat ti gaya mo. Ay, kunak no anya itayin, tinamagan nyo, auntie. Ay, kaya't ko lang maamuhan. Di mo ko maibaga nga da parikot. Kanayon lang amin nga itulod dyan nakakutsikat. Awan anyaman na, auntie. Kaayan-ayat ni Angie ni James. Kastaya. Ay, tila pa kibibi angak matan kuwang amin. Konsernak lang amin kada kayo. Saan kayo nasabsabalikan niya? Maawatan da kayo, auntie. Agyaman kami di pa nangisakit yung kada kami. Pasensya kayhon. Nadamag ko lang matbalasan ko. Wen, auntie, awan parikot. Taga ano nga Genobio na. Pada nakadimat laabang isursuraw. Ay, saan, auntie? Empleyado iti pribado a kumpanya. Sa bagay, nahustuan mo iti edad. Nay, agad-adal ka pa'y matlaang. Biule.
Wen nga rod, auntie. Masapul ang makaturpusa. Hala kat ipasnak mo ati agadal. Tuladam dya kayem mo. Sala na kinubyo, iti nakalpasan, iti panagadal na. Kan nakasarak, iti trabaho na. Dayta ti pagbilibak iligayem ko, auntie. Ti kinapudno na. Nabayag ang nagaram kan kuan ni James. Agad-adal pala idi. Ngam inaklonan. Uy, auntie. Naanos mo't nga rod aday dya lalaki. Uy, auntie. Barang di nang tulog kun ti gayem ko. Ay, katuwad mo't Amo, da kayo iti kayem mo ti mapampanunot ko no dato Ha? Apa yan, ti? Kasanong tungat at makiasawa kayo ngagpadpada. E di kabilitar nagsina kayo. Sapay ko ma, ta din tumapasamak dayta. Ay sus, posible ang mapasamak ti kasta. Malaksid agbakbakit kayo nga balasang itigayim mo. Ante! Katuwad. Siyempre, no makiasawa kanton, hiyawid na ka, anti mga asawa kan ka. Kastamat, kin ko na. Awan may isungbat ko, auntie. Basta ti mo. Saan kami tong agsina itigayim ko? Daya, wag ti kinapudno yung agayim. Agasam dayta. Imo na, pinagadal mo. Aging ga iti nakaturpos sa kalpasan na. Idi nakabirok iti panggadan, si kamat ita, ti pagadalan na. Agpada kami ngamin iti kasasaad iti biyag, auntie. Ay na, manmano ti kasta, katkas iti nakunak. Dayawag ti kinasaya at tilinangan yung agpadpada. Abak yu pa iti pudpud nung agkapsat. Kan abakan nyo pa ati agkapsat, tanudad duma. Ado ti agkakapsat, adi agkikin na awatan. Girl, I need you. I need. Naibaga ni Angie, kasing oras si dismissal mo. Baga na ada kasing ka. Ala, kababainan. Sinukunak pa yan. Umahiyak mo't lang iti boarding house yo. Anda kinatang ko apang rabyan tayo. Nagitik out aklangan iti restaurant. Anya? Kababainan. Awan rumba nga pagdanagan. Awan anyaman na dito eh. O sige, mapantan. Kumusta ang ti panagatal mo? Okay lang, mat. Barang makaturpusak, mat. Kayam da ita, si Kapay. Uwan, mabain akong kini Angie. Ni, Kapay mo. Nibaga na ti amin ng kanyak, may papan ka na kayo. Uwan ang mga no siyak to tilapad iti ragsak yun. Anya? Imbes nga agasawa kayon, wino agkasar kayo kuman. Saan pa'y ang mabalinta? Pampanunutan na titulagan mi. Anya? Naibagak mat itigayim ko, asaan asyak tilapad. San ka ngagdanag? Maawatak ti sitwasyon nyo nga gayam. Nini. Apa yan? Madin sabot ang tilugan ko. Nagintapatan. Apa yan ay? Sakit adayo ti talyir dito eh. Apa yan? Salbag da ti aluganin, kababayin pa kitin. Nairna pa kitin na nakalugan ka sa nagdadaan. Pasensyakan, Violi. Kababayin. Nairna pa mo ta nagpalya ti lugan ko. Bad trip ti alugan. Wala, napasubukan na nagnag na. Okay lang. Anya nga ron. Ang mga nukayat nanti masukatan. Kung mga rodang awan mo't budget. Sige. Dito hindi pagurayan tayo ti taxi. Sige, James. Ako! Tiwanan ba naman dito? Hay! Hay! Agad ka! Diyos ko! James! Agad ka! Bes, sa dino ka din kayan nyo? Nasukon na ka ni James? One best. Adda aberya. Ha? Anya nga berya? Nadadaal ti kotse ni James. Kat indagas min iti talyer. Bigat ng tukanan nga aramidan. Anya? Agur-uray kami iti taksi itay. Kat ada nang sembarot iti bag ko. Anya? Ngam nakamatan ni James. Ada kami ita dito'y police station, Bes. Ay, Diyos ko. Okay ka lang, Bes? One Bes. Orayan mila ang ama i-blatter ti amin.
O sige, aganad kayo nga rod, bes, ha? Oh, bye. Ay, naimpaglangan. Tawan tida ka sa napasamak kadakwada. Hanggang kasanon nun na irobo ni James. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Anya ti ko ng pare, nagloko tilugan mo? Wan pare, sa pangasiman ta sukunan na kabigat. Una, orekat malabsak mat ti balayo. Nakapapain pa ikiting kinivyoli. Tisod katwak. Anya, Jesus, pagrig po nam sa amatan dagiti agaya mapare. Uy, sana. Anya pagrigpunan mo tingi pagpagam. Pinadagas niya ang G, di kayong na. Kunak no agawan nakpay mo. Anya dahito na sasawon. Sa anak mo dakas na kayong mo. Rabak ko lang mat pare, si Kawan. Adak pa lang diti boarding house na. Sige Pards, saya atam ha? So yatom ka dyan. O sige pare, bye. Bye. Ngam saan nga umadayo akasta ti mapasamak. Nataar ni James. Kat anya ti amok no agkursonada mo tayo jay abioli king kuhana. Madanaga na kita yan. Uray siya ka, kasano no adda armas ti snatcher? Nya kay lagit din. Awan day jay. Kakaisuna nga dahat basit amo kiti self-defense. Siyempre, madanaga na klata, ha? Kung naklanuan yan, tinapasamak kada kayo. Ay, pinagdanagda ka. Awan ang bain nga min tayo aman nipdot. Tinaktak na kami, friend. Tiya mo na siguro, kat adda awit mo adakkel agatan. Tanapintas tibag mo. Malas na, tawan. Ganabon na natiliw lang nga ruden. Awan pa'y naala na. Isupay kan naimbaglaangan ta ada superhero akadwa. Oo. Kaya ito superhero itan. San mo ta? Pudnomat, nagpardas ka ngagtaray. Karatista ka pa'y gayam. Niyan. Unay mo tapan ang idayaw mo kanya kon Violi. Mamati akto lang atan. Thank you manan bayaw. Ha? Oh, manday tan ipag. Ay na. Apo, nangagpay-pay sumat ka no. Agpay sumat. Ket maawatan ka itan, Angie. No apay atunggal kaduam ni James, ket kampanteng-kampante ka. Anya? Wanmat ngamin. Secured ka iti kaayan-ayat mo. Anya? Di mo baybay antigayem ko, abayaw. Talaga man. Urisan mong ibaga. San ko abaybay antipoon ti biyag ko, kankirid ko. Kanumat. No adala ang dakas ang mapasamak kan kwa na bayaw. Agsumbat ka kanya. Anyan. Awan pagdanagam ko na kumet. San kun to abaybay anti kayo mo. Nakasaganak amang isalda iti biyag ko para kinkwana. Di wow. Sana all. Anya nga talaga ito yung doon. Promise. San ko asamiran ni patay para kinkwana. Nangag mo, bes. Iso anagasat ka unay. Iso adi mo matap-apaan kan isuksukat ni James, ha? Girl, I need you. I need. Nakapanawan ni James, bes. Naggasat ka talaga kinkwana. Agpaiso? Wan. At nga tapay kabsat na? Apay tikapsat na. Wano, kasinsin ako ma. Anya? Magkaayan-ayatak mo't siguro no at dapay kas kini James. Ha? Alan, ag-picture taman pay. Yes. Sakbay ang maturog ta. Sige. Ala. Ag-post kan. Okay. 1, 2, 3. Smile! Grabe ilang arudan. Agsel-selfie tapay laang. Ay nga ron. Ngam sigot mo takas ti aramid ta. Nadatan dito'y kamata. San ka di? Unmet kat diya. Nan, kita man. Wow! Talaga ang nagpinta sa kanya. Hay! Imagkat na tibukod na tugaw. Pudno mo ta. Napintasak mo ta talaga. Napimpintas ka. Share mo lang. Ngam, awan na pimpintas ka data. Agpadata na pintas, bes. Anya? Sus! Sana all! Agdumata lang namin iti beauty.
Alawanan. Kumusta gayam ti panagadal mo? Okay, asaan? Adda ngamin regrigat na. Ikarigatak. Dandanikan agturpos, bes. Un bes, makatawon laangan. Agturpo sakton. O sige, lalaingam. Tano makalpas ka. Tulungan ka ang makastrek iti pagisuwam. Ngam, nasken nga ipasam ti let exams. Ikarigatak bes. Tapno saan ang masayang ti sakripisyo? Ano apay nga mina kinamaestra ti inala makurso. Kat imbag akmat anarigat ti trabaho akas teacher. Isumot ngamin talaga ti kayat ko nga adalan. Amom, agbabawi ak anangalay ti dayta a kurso idi. Ngam awan ti maramidak. Adaditan. Iso panindiga ako na. Awan tinarigat bes. No porsigido ka ang mga ramid kan mang tunoy. Sa bagay ni Kitty ha. Idi pa'y laubingak. Kastanti kayat ko apagbalinan. Ala, sapay ko mga rod tamaan usam to ti agisuro akas kanya. Maanusak bes. Makapabakit ngamin ti agisuro no maminsan. Nang runa no pasig awul-wul na ti pupils mo. Naano sakmet iti ubing. Uray pa'y nga takasanon ti kinawalwal ta. Diyak tumauma amang isuro kadakwada. Sapay la kumaabes. Basta siya. Love ko da ito'y akorso. Kat magagaran ako nga gisuro, friend. Alala, sapay ko mga rod takas tang agpaiso. La maturog kan. Masapa pa'y ti klase minton bigat. Ag-review akpay. Umuna kalatan. Sumaruno akton. Adak dito'y restaurant a paborito tabes. Nakapila. Kasta ka di? O sige, ano sang nga rod? Taaglan sa kundi ti school. Sige, bes. Enjoy. Okay, likewise, bes. Bye. Mabisin ako. Gumatang aklaan iti apple pie ken pineapple juice. Taisun ti pangaldawa. Itay pa'y asumanig am ti kaduak ang nakapila. Sapay, kita kanya. Agpapansin samot. Are, mabay ka di ba? Oh, James. Violi, ada ka mat kami dito eh. Ag-dine-in ka? Kumangarod. Pare, ilak amon ni Violi ha. Okay pare. Umay ka Violi, mapantag ko gawin. Urayin tan, itilamisa ni Bogs. Pare, ilak amo mo nun. One parts, no problem. Isumot la pamilya ti rupam kanya. Ta nakikita ka ni TFT. Makikita kami dagiti ipopos ni James aladawan niyo itinobyana. Kasta ka di? Uwan nga ron. Mabit lang ha. Ano text message ko? Sigurado ni Angela itan parts. Kumain ka na ba? Huwag kang magpapagutom ha. Sana all. Sordo ka talaga. Pudnumot. Dagasunak numalum wait kita. Ay, Violi. Pasensya mo tigayim ka. Numero 1 na asutil na ita. Sana all. Nay, damo tawag kon. Di mo nga min in-text back adago. Si Sungay mawagan pare. Miss na kita. Bakit wala ka pang text back? Tal na ka man. Ni boss na ito yan ya. Tal na ka man. Hello, boss. Girl, I need you. Nagbayag matan ni James ang makisarita kini boss. Hindi nga tabos yo. Weno ni Angie. Wankat nga taa. Amo matagitan. Siyempre, lunch break ni Angie iti pagadalan da. Wala. Nagasa tigayam ko itigayam mo. Nagasa? Pag ko na ang mata nagasa. Napintas, kan may sa professional. Kan amo ka napudno kini James. Ni James ti damo nga ayat ni Angie. Sapay la kumata saan matalok ko ni James. Adayo nga namidon dahi tayo tigayam ko. Tauray tigayam mo. Ni Angie, ti first love na. Agpaiso? Kasladyak mamati adi pa'y naadaan iti kaayan-ayat idi. Actually, nabayag kami ngagkabarkada. E di pala high school. Aging kay ti college. Ken naadaan kami ti trabaho. Talaga? Kastamot ka bayag ti panagkadwayo? Huwag di oli. Walang iwanan na talaga.
Abak may pitag kabsat Oh, really? Ada nga ron mang sutsutil kada kami. Sino kano kada kami tilalaki no bakla. Anya? Ang mga no damat nga agpaiso ti kasta kada kayo. Ay, awan Kinapod na. Nabayag kami nga gayam kini James. Kahit nasaon, amumin ti tunggal maysa. Sige, mangantan. Mangkala nga. Unatan na mangan. Sige, mangantan. Nalpasa kun agi subsubo ak bayat ti panagistorya. At dapay ngamin klasik no madamdama. Bioli. Adaman damagoy. Ngam bit personal daytoy. Anya dayta? No addan kaayan ayat ko? Awan pay. Amom, akas na tinabaga. Kasta kayo matalalaki. Dayta ti damo adamagin nyo. Ni, nag-on-sentimental tilay pati maako nada Amok matakasta kayo. Okay. Bioli. Naggasat ba't ng tagbalin anobyo? Pag kunamat ngay. Anya ko mati paggasatan na kanya. Napintas ka ngamin. Saan daan napintas? Nakapinpintas. Anya? Saan ka nagayam asutil? Nalaing ka pa'y gayam amang bola. Timang pasablog. Bioli, apod no naraba ka. Ngam saan arabak tinaibaga? Anya? Wen, pudno ti bagbaga. Nakapinpintas ka. Nagahasat agbalin anobyo. Siguro, dagiti agdat daton king kanya. Obvious ba? Sana all. Ay! Sorry. Naipigsak mo't din nagkatawa. Ay, sorry mat. Tila, madamdamag kon. Kat damo tapay lang anagama mo. Mas daawak. Okay laan. Amok mo't arabak amin nga imbagam kanya. Amo ka dinak patyan kadagiti na ibaga. Ngam okay na? Anya? Bioli, mabal na maala ti cellphone number mo. Kaya't ko kumati makisinangad king ka. Sus! Awanan inalamon at dapay kat number ko. Anya? Nangaw ko magaya man niya. Sorry. Rabak ko lang, Mat. So, mabalin? Sure. Sige Day talagayam. Iyag mo ta cellphone mo. I-type ko ti number ko. Thank you, Bioli. Ala, kon di bagyo ita bulan. Di mo ni pabigat ka sa pola ko na yan. Wen, mabait lang tata sumra kayo pa yan. Ay, isa na yun, nagdadarasak. Mabait lang nga ron. Tala at tiwalit ko tata. Ipangatumin ti abang yuwan. Nayuna mi tilimagasot ti abang yaw. Ikalagpain. Nagdawat kay tinayon ti abang da Anji. Nasaya at ayati kastangar aramidam. Ay, panawan mo tin atap nagsubanda. At ya. Wan, subadan damit ati kinasaya at takanakwada. Tinultulungan tamat ida. Pinadpanigwam ida. Adayamat na sayat nga inaramid mo para katakwada. Agraraman ka mo talaklakayan. Nagalas si aramid mo, ayan ti kwarta ha. Ayan na. Nukasta, nagdatonan kin ni Bogs. When bes, saan ko nga ron anam namaan? Inaklon mo. Saan pa'y? Nagbiit mo ngay. Kaslang mo't lagbibisid launa yun iti boyfriend Agad-agad? Sus! Sana all! Di saan pa'y? Kaya't nasa wan, ada posibilidad na nga aklonem to. Adamat panagayat mo kenkwana. Saan ko pa'y amasumbatan day tabes? Kinapod nun Kasla nga awan mariknak, ana idumduma para kinibogs. Ano niya? Adakin ka day kano aklonem. Ngam, ti ko mapanagadal mo ti unaam, ha? Bes, Ijam ko mapay laang ti makinobyo, bes. Tapno sana madadaol ti konsentrasyon mo nga agadal. Wen, don't worry, bes. Jak tumalipatan ti nagkinariyanta. Tauray na kiayan ayat kan, ta nakaturpos ka maten. Bes? Ulitet, saan masayang mati sakripisyong kanyak? Promise, bes. James, mabit laang. Nag-text ni Bewley. Ha? Ada ka no pa'y laang iti town. Basta ka di? Day ka no pa'y nga gururay iti taxi. Ngamawan maluganan na. Pasig ka no na punno.
Tinasayat. Sukunik langin. Okay ka dilang, Ken ka? Wala. Sige. Sukunik nga ro din ni Violin iya plaza. Alaman nga rod. Kababain pa ikit din. Hindi ko mamati pagbain na. Si kakit di. Sige. Mapanakon. Talaga atyak makontak ti cellphone ni James. Nalobat nga ta. Ti cellphone ni Violi. Agri-ring di na matsumbatan. Ay, madanagan ak. Kanya torasan. Mga lonya mo tin tinapasama kadakwada. Awagak man ni Violi. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Awan na talaga. Di na sumbatan. Di na nga tamang manggagtiawag ko. O ano? Paawid na nga tan. Sabi ko matakas ng hapayso. Anya matang tinapasama ka dagit idwa. Apay nga wanda matan. Ada nagsarta nga lugan iti batok. Isuda siguro na ita. Sabay ko matay sudan. Bes? Uy, apay nga ita ka lang. Ayan ni James. Kwa, nagtaksi ako na nagawid. Nadadaal man ang tilugan ni James. Anya? Ala, umikan. Ay, apay nga karadadaal no aglugan ka. Nagbati ni James si J. Auto Shop. Bambantayan na tilugan na amatartarimaan. Ah? Ay, naimbag man. Tada pala open a shop iti kastoy nga oras. 24 hours samat day dya siya, Pes. Sige, tagsukatak biit. Ituloy mo ti maturog. Sorry, iti disturbo. Kinapudno na. Sana pa'y nakaturog, bes. Inururay ka. Kasta ka di? Pasensya kan, Bes. Naturog ka kumalatan Ay, kasano ang makaturog ak. Nagdandanag akmet. Sorry, Bes. Nakasilent ti cellphone ko. Jack nang nagtiawag mo. Kat ni James, talaga ka di naka-off ti cellphone na? Jack mo. Kasla na ibaga na empty battery. Kasta ka di? Ngala, maturog kan. O sige, mangan ka pa ya? Wan, Bes. Agsukatak biit. Kan agarami dakpay iti report ko. Ni James. Hello, honey? Hello. At outing mino Sabado. I-treat na kami ni boss. Sumunod ka? Ha? Ay, kuha. Adamot na iran na a seminar ko iti dayta nga aldaw iti Bagyo. Anya? Pasensya ka na, ha? Okay na rin. Mawatak. Amo ka maawatan na. Of course. Sige nga Rod. Ituloy ko pa ito aramida. Bye. Bye. Amo ka nasakit tinakam na kanya. Sana mabalin asa anak mo't adumar ay iti seminar. Siya ti imbaon ti principal kan masapol at trabaho nga umuna sakbay tilang ay. Amok mo't kiti maawatan nak ni James. Ngam no di nak maawatan. Addaken kwa na daytan. Pare. Kasano itan parts? No sana sumurot ni Angie? Saan mat asumurot ni Violet iti outing tayo? Sigurado rita. Mabalin mo man nga awisin ni Violi. Mabainak sa parts? Bayaan siya timang ibaga. Awisik para kin ka. Sana all. Sige man nga rod parts. Barang ijeton ti pangaklunan na kanya. Sana wala talaga. No aklunan nak, ag-blow out ak para Aniyan? Awan. Agpada na napintas, dagiti nobya ta, no kwa. Di ka pa'y lamang namnama. Nasaksakit na mapahay ka. Awan dakas na timang namnama parts. Ngam saan mo una yan namnamaan? Laglagi pa agar arim ka pa'y langking kuwana. Nya kamatan. Kasla si kapay best friend ko timang upay kanya. Saan nga iti dayta? Narigat tinalabos sa panang namnaman maminsan. Parts. Tanong mapahay ka, nasakit nga klunan. Basta, dakkel tinamnamak nga klunan ni Violet ti ayat ko.
Nakit, nagsayatan ngayon kasta. Parts, ipagamot ka ni Angie Tulungan na. Please. Sige. Ibagak to kayong kuha na. Girl, I need you. I need Anyaman ng tikit kita ta nakatatidog man ang tatangad mo. Takasin bakit? Te, Pagpagkamtuman na kita'y dua ababay aborders mo. apay manen aya. Paritam idang agpastrag italalaki dito'y balay. Taapay. Anya ko matipakibyangan ta iti day takat agbaybayad damot iti abang da. Ay, Sa nga ilid nga road, di dakat pastrikanaan. Ayaw na ikan. iparit ko nga round. Ha, hindi damaw, nagululi magkaklaang. Pinalabas ka, di ka nayon nga isa sa rongkar na ya anubyo ni Anje dito'y balay. Ang amita, tuwa damot tang. Uran ni Biulay, at damot ngubyuran. Agar-aram ka no pay laang day jay. Saan na pay anubyo? Ha? Imposible Anya ko matipakibyangan aya kadakwada. Kan may sa, at damot nakamdan, amudan, tinasayaat, kan sa... Ay, sao, sister aya. Mga luad dan tukit din agbukiran tipusig nandita. Anya man day ta asasawa mo? Puutem ti kunak bakal. No di da maaluadan, adda agbugi dita. Tatyak, asaan to mailawan da kita border ta. Di ka madanagan. Kan uray pay. Anyat pakibyangan ba ya? Sana na ti pampanunutag. Di uray man agsikog da balasang. Awan pakibiyanga kadakwana. Oh, mutlagayam. Sa nagato ti sao? Basta jak kayat. At ito'y ti pagaramidan da iti kalukwan. Tamalas ti kasta. Malasan da kato'y malayag. Aniya? Managadyak mati palubos Ijay ruar ti pagampangan da. Saan kat adito'y balay ta? Unay katikas ta sa umot. Nakasingsing pat daan dyan kan biolay. Kasta kati ibagbagamang. Kagpay sumot ti ibagbagak. Basta ibagam to ti imbagak. No saan da ngagtung paliti kayat ko. Nasaysaya at lano pumanaw dan. Anya? Ay, saan ko akaya ta pumanaw da? Di ka lang mabain. Nakasingsing pat da border. Anya ko matpanggap pa kamang papanaw. Awan, makunak kadakwada. Nadayaw da. Nadayaw. Di makunak. Saan mo ngon unaan dagiti pasamak? Kan saan mo akad nganti may sa atao? Tamadi, ti kasta. Panag-aawid manen. Urnosat matan lagi ti adda iti rabaw ti lamsahan ko. Agawid ak matan. Makaikawa. Awan ni James mang sukon kanyak. Kumusta nga tanti outing da? Si Morot ni Violi. Awamot kiti pagdanagak. Amo ka saan damot abaybay anti best friend ko. Adamot ijay ni James. Kan, agtalagak mo't kitgi kan ni Violi. Oh, dito'y 5 parts. Shot. Alright, thank you, Bart. Nabarto ka ni Bobs James. Di mo nikan, iti inuman na. Kabalan na dita. Oh, saan ka di pare? Kabalan pa Talaga mo. Kabala ako. Sige. Kita mo? Oo, ba hindi ba mo? Oray lang kiduman, iti nakaro, bartek na. Kabalan na pa Agsumbat to pa Oh, pare, datoy. Oh. Sige, shot mo. Makaturugan. Ngarod. Talaga ka di asaan tayo maagawi dita? Saan? Nabartag ti driver. Masapatay ko na lang inton bigat ngagbiyahe, Bioli. Sus, kasanon ni Angie. Anya ti irason ko kenkuana. Oh? Nag-text nga minitay. Kat damdamagan na no anya nga oras tayo nga agawid. Saan ka no ang makaawid da beauty? Tanabartok ti driver da. Maturog dan iti cottage nga inalada. Ay, nag-text mo't ni Bogs. Saan da ka no abaybayan ni Violi? Saan ko am awatan ti pagig? Madanagan na katsak mawatan. Sa bagay, amukmat adi aginom ni Violi. Tadyak pa'y napuutan nga iminom iti nasanger. Nga uray beer ko malaging. Kat ni James, amangan no iso tinabarte. Tanasakit tinagam na asa anak ka nakasurot. Kan namin adun nga inawis na. Ngam sa anak ka nakasurot. Maday ta. Di nakman lain text banlo inawagan. Iso kumatikang runaan amang ibaga. Asaan da ang makaawin. Ngam
Kaslaawan anyaman na kinkwana. Girl, I need you. I need. Violi, nakaturong nagiti ka katwata. Wen nga ron, agin inom ka pailaan. Talaga ka niya di nagpagusto na uminom? O rekit light beer mo lang dito eh. Sa anak pa'y nga inom iti kasta. Iso ka ro daramanam. Alamat na. Saan ka nagtanag? Saan kong ipagbagay di kayo mo? Alaman langan. Ramanak tapno maibos daytan kat maturugtan. Oh, wow. Kasta. Sige, sige. Tata na kabuti. Minom ay. Nagpait. Talaga kasta lang dadamo. Nayunan pa eh. Saan ko akayap tiraman na? Sige pa, ora kita. Mayat to no madamdama tayo ta. Oh. Anya ti Marik na? Saan ka diya mayat? Medyo, kasla maulaw sa amat na. Sus, may sagad ka gudula ang tinainom mo. Itala ang apinadas ko ti minom iti nasangar. When no beer. Kasta lang no damo niya ka na. Tiibak. Among violin, nagpintas ka. Oray ko rin dumdum ti bumilya ti daya poste. Agminar mo ti kinapintas mo ka. Isa, please. Violin. James, please. Saan? Violin. Violin. James. Saan? Ay, nasib bakit tisikot ko naglaba. Naglikat na kita talaga ti bumakatan na ya. Ni, tinsawat lugan ti nobyo ni Angie dahi nagsar din ti batong. Isungag peso. Apay nga imay katrimbar mo ni Angie anang isuraw. Hindi jayan. Nagturungan iti kwarto da Angie. Ni, di na nga taam mo na paano nang isuro ni Angie. Sa bagay, ang damat kiti ni Violi. Madanon na dita Nagtimpla man pa iti kape. Ay, naimbag ka ni nato Naimbag tawan ni nato. Sigurado, adamanan may baga na nung nakita na anapandit at ikaayan-ayat ni Angie. Eto na Violi, agsangsangit ka? Abay agsangsangit ka, nakaara ako kanya, friend. Awan, friend. Malagip mo man ang tinapalabasan niya. Friend. Malala. Maturog ka kitin, rabiin. Ala, maturog kan. Idip mo ta cellphone mo. Kinanatan, friend. Sorry. Naisturbo ka. Sige, ituloy mo ti maturog, bes. Wen, maturog tan. Nupay narigat, bes. Nasken nga awaten tan tinapasamak iti pamilya ta idi. Un, bes. Tahuray anya pa'y ti aramiden ta. Saanen ang maisubli pa iti biyag, dagiti ipatpateg ta iti biyag. Bogs, yung kasukuno ni Violi. Tentay mga nitirwara. Anya? Masaduta ko marumarita pare. Ano yan? Ay, sus, di kag sadot. No kahit maamagunod ti ayat ni Violi. Di nangmat lang amin na naklunan pare. Di naksamot kayat ni Violi. Di ka maupay. Adadakit ding ipakitam ti kinaanos mong agaram king kwana. O kitaham no di matnagan tirik na naking ka. Among pare, natamnay ti panakilangan na kanya. Ano yan? Adayon sa tirik na kanya. Amang damot sa bali kayat na. Wenno, awan kanyak ti sapsapulan na at ipo ti lalaki. Niya kalagid din na ya. Naglaka ka maup-upay ako nak. Madlaw kumat no adanam na making kuana wenno awan. Ay, susawanan ti adupay arason. Dakasan takit din. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ala, nabartagan ni boss. Idong makan agurok pa yan. Niya agad na ito yung tao ngagpaiso na yan.
Kasta na ka diya talaga. Tunggal mabartag. Maturog adagosan. Nalakang amin na mabarbartek. Sana ka sa kanya. Adumot nga amang ti ininom nangam si ka. Saan mo ta? Katsi ka, gusto ka din ti botilya ti light beer nga ininom mo. Gustunan. Narigat nung maulawak. Amangan no madlaw ni Angie. Kababain. Mawatan day di ay si kakit. Gustunan, James. Sige. Inumam ta na batbati. Tama pantayon. Kasano ni Bogs? Dodori, itulod tayo ti pagnanaadan da. Kalpasan na, itulod ka matan. Aday ta, eat all you can. Syakti tayo ita. Agyamanak manin James ha. Nakasaysaya at kayo aming kanya. Agyamanak iti ado a sakripisyo yo. Ala, rugyan tayo marunan ti mga mabisira ko na. Okay nga Rod, let's eat. Okay, ngamsak bay na. Agpray tayo pay. Excuse me, Violi? Ni. Apa yan? Apa ni Bioli? Anyat napasamakan ko na. Mabalin ka di, Violi. Ibagam ti pagsangsangitan. Itay ka pa yung sumanangit. Ngam di mo man ibaga ti parikot mo. Bes. Agsao ka kuma. Please, di na kumamot pagdanagan, Bes. Apay, anya ka di ti parikot mo. Ibagam kuma. Tabarang makatulong nga amang sulbar. Pakawanin na kumabes. Nagdakkel ti basol ko kan ka. Apay, anya ti pasal mo kanya? Nailaw anak lang. Diyak nalabanan tiriknak. Sorry. Idiretsyon kuman. Masikuga. Anya nga Rod, adaditan, Bes. Awanan ti mabalinta. Taripatuem ti sikog mo. Ket masapol nga agkasar kayon iti nobyom. Apay akayat nakakasarita. Kan dito'y pay parke, Anje. Ada ka di parikot joy, tigayam ka. Awan, Bogs. Ngam tigayam ko ti parikot na. Ha? Anya ti parikot na? Masikugan ni Violi. Ket nasken nga itakder mo, Bogs. Ha? Kasano ka napasamak da ita? Di mo ibaga nga awan nasasaunaken ka. Isu arumbang laeng nga itakder mo ti dayaw na. Anya? Kasano ka napasamak ti kasta? Kat saan kami mo't nga agayan-ayan? Anya? Sino nga rod ti ama ti sikog na? Girl, I need you. I need. Ne, pre. Sa bali ti mapalpalikuking ka. Nakaununag ti sinaay mo. Ken saan ka matagtagari? Kalpasan na. Kanayon ti inom mo Danggayan nagbagas. Saan mo nadamakin? Ada ka di parikot joki ni Angie? Unak mo't nga uminom ka. Danggayan na, kaniya ka na yan. Aywan gayam. Ada na ibaga kanyak na Angie. Ket nakigtota. Nya na ita. Masigug ka no ni Bioli. Anya. Agpudno ka man kanyak, Violi. No saan ani Bogs ti ama ti sikog mo? Asino? Asino ti ama na? Ni James. Aniya? Awanan ka itibain! Pakawanan ako ba? Nailaw anak. Nagbasulakan ka. Traidor! Danggan na ko, ma. Agmalawakakan ka. Traidor ka! Diyos ko. Isurot ak tinumbang aramida. Tapno maawatan kan mapakawan na tagahiyam ko. Oh, makitam, Esther. Pimanso din pagkakinikan ka. Nyak mat maawatan no nyat napasamak. Karampag nakit dia. Nato, tangiwat mo. Di naklapdan, tapod no ti bagbagak. Ni Anjay tinubia. Ni Biuli mo ti masikaw. Ay, sana ula ko nada. Anya, tulad ka dito sana all. Ay, Tangiwat mo. Ay, sus, Lakaya, kita sa sana umalang all. kaya.
Kasla sana makabog iti pinggan ako nada. Agam, gukisam. Masikong mutag. Aniya? Amazing stories. Agam, bili bakit siglat ti lalaki. Agasam, tapi nagrigpon na ida. Nasiglat. Pakawanin na kumahani. Naglakad ang kinaw iti pamakawan. Ngam narigat ti mamakawan. Nagrunan no tinagtaltal ka matao ti mang traidor kan ka. Nawatom! Angie, Kasano ita? Masikugan ni Violi. Ngam kayat ko. Agsasamo tayo atalo. Kat agpili ka kada kami adwa. Anya. Malasang ko. Day talagayam. Sana parikot day ta. Agyaman na kanti. Sa dinoy tayan ti ili yung anti. Ijay laang tadyan. Sige anti. Agi failak iti leave ko. Awan problema dita. Kuyugan kayon tungag bakasyon ijay lugar mi. Agyaman na kanti. Nailakid din ay tinagbambanagan ti gayem mo. Nasakit anti. Mismo pa'y anasingad agayem ko tilino ko. Kan tinutupan ti awan adpain alalaki. Wan nga road. No ba'y adabasol na atwa. Nasakit man. Saan ko ang mabali na baybay anti gayem ko? Awanan ti ado pa'y apalikaw-likaw. Agpili ka, James. Asino ti ay ayatam. Ti ikalaysam kada kami. Agsao ka. Asino kada kami. Sige. Okay. Tulagan tangarudan ti kalaysata, James. Makitam ti bunga ti amin. Siguro, nang namnama ka asika ti pilihan ni James. Tamasikop kan. Ngam saan? Siya kailaan ti pinili na. Angie, Mangipaneknek at ibagim laang ti kinayat na kan ka. Isuad ti mo rebeng nga ayatan ti kaskan kwan. Tama na nga lilaw. Ay ayatam ka di pailaan? Pagtatak ko ng pailaan, tinobyo ko. naibagakbat kan. Saan ko lang analabanan tignak. Itinday ti agundaway. Maagkalaon na yan no pagtatak ko ng pailaan ti kaskan kwan. Awanan pain alalaki. Traidor! Umadadin ti kasaryo. Wen, inton umay alawasan. Ket agsagana ka. Taadan to papananta. Papalanta. Sa dino. Kaano. Girl, I need you. James, Unak lang no, di mo pat ganon ti awis ko, pare. diyak kumakay ti dumara iti kasaryo. Nasakit tinakam ko king ka. Ambom nga gayatak kinibiyot ni. Ngam tinutupang. Si kapay anasinggad agayam ko. Tinangagaw king kuhana. Nilaw anak namin. Sorry talaga, pare. Awan kadipay ni Angie. Anyat orasan. Aldawan ah. Uwan nga roda. Awagan mo na iti cellphone na, pare. Naka-off mo ti cellphone na. Diyak makontak. Anya? Nay, sa bali tagparparik na kanyak, pare. Anya ti kahit mo sa kanbogs. Sapay lang kuma, tanagbidutang. Kaya't mo asawag, kuyugam ida. Wan, agbakasyon da ka na iti manong aldaw. Iso si kapay lang ti makamo dito eh. Kat saan aday tal agbarbar tuk ti obram ah. Agasam day ta na pasama. Wan nga rod. Aguray ka bakay. San aya nga ita nga aldaw ti kasardaan jay kinday jay a playboy. Wan mo't. Apay nga rod apumanaw da. Unak man numasirib ka.
Kaya ta sa wenday ta, sana matulo, iti panakikalay sa ni Angie iti dahi a lalaki. Nalpas ti anay. Para ta dyan Mountain Province met day fan ang nagluganan ta, Angie. Agbakasyon ta ijay lugar daan, Tester. Anya? Kasaryo itaki ni James. Agkasarlaan nga is-iso. Anya? Kasjay ti rumbeng iti manangal lilaw. Saan ang mapagtalkan? Ken narukop iti babae. Nukas ta. Saan apod no ang makikalay sa kakadwana? Iti anyaga po. Kita ang man tinaramid na. Pinagridpon na ta. Sa kalpasan anasikugan na ka. Siya tipilyan na. Nga imbis ko maasika. Tamasikug kakat nga rodan. Pakaunan na ko, Angie. Siyak din ang dadaan. Iti ayan-ayat yun. Saan kang hagdanag, Bes? Pa-check up maaklon kon to matlahan ti amin. Agyaman na kiti. Tanasapsapaan na amwak ti ugali na. Angie, Ti may sa pagluksawak. Di pa'y nakisarita apuluskin ka. Di man la nagkidaw mo't iti panmakawankin ka. ipod no day ta. Manipod iti naudi apa nagsasango tayo. Di na kon kinasarsarita pulos. Nga uray iti text binu awag la kuma. Nabartag kan James, susunan. Bayan lang bagus. Di nagmadangga nga kinom panahon na ko na. Kahit ko tiyag lemas iti arak. Kahit ko lemasan iti arak tinalaw sa papawik. Ang ladingit ko. Hindi nagbanagan tayo ayat may kinansi. Ay, basol mo't lahat. Sikatin ang rak-rak iti relasyon nyo. Kung nangaroon nga agbabawi at... Lading yutak nga ibaga tayo James. Kagura ka. Hindi ah. Gaputa amom lang nga rodon nga gayatak kinibioli. Tinuto pampayla. Bogs. Awan kwenta magayam. Traidor ka, James. Di mo la pinanunot ang tikinasangad ta. Tila ang bukod mo abake kan pagragsakan tinapatagking ka. Kagura na kadimot, Bogs. Anya kumaga po kagura ka, Angie. Iti narapit ko iti gayam mo. Saan ko nga ayunan iti naramid na. Kinapudno na. Manmano kami ngagkita. Kasta ka di? Ang mga numaikat pa yung opisina ah. Nanagadon ti absent na. Gapot kababartag na. Traidor ti gayam mo. Masakit tinakam ko kikuha na. Ewan gayam. Ada ka din ni Bioli? Awan pa'y. Madamdama pa'y. Apay ka di? Umay ko sa rungkaran, Angie. Kaya't mo asawan. Itilaksid ti kasasaad na. Agayat ka pailaan ken ko na. No may kariyak laki di kikuha na. Ibilang kunto kaspudpud ng anak ko. Tipas ngayon na. Nakapagpas nga yan ni Bioli, Angie. Wen, Bogs. Isulaang mo tinaisarik iti delivery room. Iso nakapagpas nga yan. Naipas ngayon nanti anak mi, Angie. Bogs? Amok ti kay papananti pa ng perang mo kanyak. Kalpasan ti pa ng ibagak ng anak mi. Bogs, dayawin ka unay. Katagyaman nakta itilaksid, tinakas ang anapasama kiti gayam ko. Adda ka anangalangon ken ko na. Agyaman na, friend. Itilikodan ti inaramid ko. Adda kalata amang baybayabay kanya. Dinak pinaybayan. Adumanin ti sakripisyom, idinagkasar kami kini Bogs. Mabalin ka dimot nga ramitik ti kasta. Saan na niya? Agyamanak, talaga ang nagsaya at kaunay agayel. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, ada guruuray nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testimony ki pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya.
Kung naklakit din na saan mo apat ganti awis ko amang rabiita iti daytoy restaurant. Awan ti rason. Tapno payon ka, Rosinda. Saan ka kati amabain na makikuyog kanya? E din ta, arig na anak kan. Anya ko ma. Awan parikot kanya. Agyaman ak makasta, Renol. Sa may sa. Balo ka meten. Baruak met. Pudno magkit di. Di uray ibagada nga aginata. Okay pala dayta. Yung te aglola. Talaga lang ha. Malala, ituloy takit din timangan. Lumamis, dagiti in order tama ka. Rosinda, Hmm? Oh, kalaatan na gulimag ka. Kan, napasang na ay ka man. may salang ti parikot. Wat naman purpuri-puri ti panunot ko. Oh, ano day ka? Ti anak mo. Ni Melissa. Ha? Apay ni Melissa. Saan nga ta nga agriri? Numamuan na ti relasyon ta. Awan parikot iti dayta. Nabayagan na pimusay day di papana. Ikan maysa. At damat din iti hustong aydan. Amok amawatan na. Nga ta? Ken awan rumbang apagdanagam, Reynold, dear. Siyak ti makaamo. Actually, dahil tati mang burburi-puri ti panunot ko. Ada kamat gaya man, Rosenda. Wen manang, simangpet ka din ni Melissa? Awan pa'y mat. Oh, idasaran ka ka din? Ah, saanan manang? Nanganakon. Ah, Ay, talagan sa adiag nakam ti anak ko. Anya to rasen? Bimal balasangan na balog. Lakwat siya na ti amuna. Adan to daya no madamdama. Ay, apo, kasano lang atan ti biyag na. Manot tawan nan. Ngam di pa lang nakaturpos iti adal na. Sukat pasukat iti kurso na. Sa, adadumot ti balog na. Siguro akat saan unay amadanagan, maipapan iti masakbayan na. Apay kit din na saan? Ang namnamalatan iti sanikwa anabati day di papana. Nga labit. Dayta ti pampanunutan na. Maibus ti kwarta. Ngam ti adal, agnanayon nga daken ka. Amo na, adakkel ti tawidin na. Ta, bugtong nga anak yu iti daydi Simon. Saan arasun day tamanang? Ulitek, ti kinabak nang mapukaw. Maibus, ngam ti adal, agnanayon ken ka. Wen met kiti ah. Sige man manang. Mangyag kalaangan dito iti kape. Mabit lang nga ron. Wen manang, urayo ka sumangpet ni Melissa. Ta, da napatag nga ibagak ken kwa na. Makaturog ako na. Adala ko maibagak ken kwa na. Ngam, sa bagay, urisan kun nga ibagakin kwa na. Awan mabalin na. Anya nga minday ta aya Rosenda. Ta, kasla na patag-unay. Maipapan ka di, iti panagadal na. Saan manang makiasawa akmanan. Anya? Nalawag tinangigyo, manang intang. Kasta aya. Adaman gaya man panggap mo ang makiasawa. Nalpasan titulag mi kan ni Reynold. Agkasar kamin, tapno makapagdan na kamin. Ay, iso ah. Sige. Saan ko na mauray ti anak ko? Ken may sa. Ang mga nakainom man na sumang pati balog nga ubing. Sigurado kan, iti dayta apang ngedeng mo. Wen manang, Saan panakibiyang ngam, anya? Ay, amuklatan no anya ti agay ay ayam iti panunot yu manang. Ni Reynold, kataublaeng ni Melissa. dayta nga ron kat. Amangan no tila ang kinabaknang mo ti almanan na. Sana kasta mo ti panagkita ka ni Reynold manang. Sige, biyag mo dayta. Ngam balakad laeng ti may sa akabsat ti adda kanya. Ta saan ko akayat nga agbabawi ka iti udi na. Apay anak ka ul-ulimod ka, my dear. You met
wind in my broken Madang dalaga na kami. heart. Eh, I'm amazed, Pagtanagam ko, so amazed. ang mga nusar nga man ti anak mo iti plano ta. You were there awan mabalin na. a single day. Kinapudno na. Time Saan ko ana uray idirabi iya si Mangpet. Ken, nakaturog pa'y itay pumanawag. Balok namin nga uwi. 10,000 saying words. San ko kaya ta siya ti pakaigapuan. Ti saan nga pagkinaawatan nga gina. Saan ka nga agdanag iti dayta? Ay sa, That even though awan maramidan na, loan niya ti panggidag ko. would San ko ang mawatan tirik na. Matanagan na kajak mawatan. the Siyak ti makaammo. say Iwaksim diyan yaman amadi abang panunutan. Em, saan mo amay kat kanyak tindanak? and back, you know, Saan mo ating tirik na ti anak mo? you Wen, ngam, forever and awan karbengan na amang lapid kanyak iti kayat ko nga aramidan. Ta, anak ko lang. belong. At takan ka ta ha. Forever thank my God. Ang madinak maklon. Awan mabalin ko. Tagagangay laing tibiyag ko. Girl, I need you. I need. Ala, mangangkan Melissa iha. Thank you, auntie. Auntie. Anya dyan ba kayong itay? Inururay nak ni mamay dirabii? Wen, adda ka no napatag nga ibagana kumakin ka. Nasakit ti ulo. San mat ngaminan ang mamingga dagiti barkada nga ginom. Apay ngamin anaginom ka aya. Birthday ti may sa barkada mi, auntie. Sa anak mo't anak kapagkidkadan. Kita iha. Amangan no sa balit ti masumok mo. Anya? Oh, kasunugayam ti panagadan mo. Okay lang, auntie. Kita ata di mo babaybayan. Bye-bye anyo man day ta atal-atal. Nga pilaga po na nga agadan ha. Bak nang kami lang harod. Anya? Sos, iha. Ti kinabak nang maibos. Ngam ti adal, agtalan na agkin ka tong palbihag. Aha! Adula amin tay ta. Ay, auntie. Amuyo ka din nga tibaga ni mama kanya? Melissa, iha. Pagsardangan da ka din nga agadan? Ay, awan parikot, auntie. Makaturpusak man kan sa anak to nga agrigat. Tasisyak nga agtawid iti sanikwa ana ipundar day di papa. Sigun ken kwa na, uray saan na kanong nga ipakadakan ka kat mabalin. Anya nga min day jay, auntie. Makiasawa manan. Anya? Eto na. Manang, magisagana kayo kit di man iti pangaldawan. Sige. Tay paborito ka masida, manang. Kare-kare kan chicken curry. Awan. Ay, manang ni Melissa. Simrag ka di itay agsapa? Wan. Naibagayo ka di ken ko anan ti imbaga ki di rabii ka da kayo? Kwa. Wan. Imbagak ngamin kan kwa na nga inururay mo, taada na patag nga ibagam. Kasta ka di. Nagdamag, iso akapilitan nga imbaga ko na. Anyat ko nana. Nakigto. Idikwan, timmalikudan. Saan ko nga mo na anya timakunana? Uray pa'y anya ti bagana. Sanak amalapdan. Agsarita kayo nga aginaa. Wan manang, kasarita. Ngam kayat naman, wan no saan. Di na malapdan ti kasarmikan Reynold. Apay nga nawis nakmanan dito Ristobar, Melissa. At naman siguro ang parikot mo niya. Badet ngamin, friend. Di mo ko na di ka manan simrag iti klase. Sanan, naawan kanas kun nga gatan. Kasana nakaturpos kay ti kurso no kastaman. Adun sa ti panaglanglangan mo iti sisirap mo ah. Saan man na dito ti pagsarsaritaan ta? Awan sir-sirpi na. Siya ti masaysayangan iti gasgastuson nga awan magsarsarbi na friend. Apay ko mamasayangan ka, kat saan mo matakwarta? Anya man nga mina na ti parikot mo friend. Ningarod mama, patrik tinamok ka nanti. Apay, anya ya tinamang may papan kini mamam. Pagsarsardangan na kanya gadal. Sika ngamin at adot langan mo ngam ti sasarap mo iti pagadalan. Awan parikot. Agagalak man no saan tabak ng kamimat. Kansak nga ang tagtawi dito sa nikwa na ipundar day di papa. Matlagayam, anya nga ti parikot mo ita. Makiasawa ka numanan.
Anya? Dahil ka tinakabadtripan? Wan! Anya katawaan kita, ha? Awan mo takas na makiasawa ni mamam. Tabalo mo tan. Kan nabayagan na bimusay dahil di papam. Wan, ngam, natainganan. Kasapulan na, ti katin na kunay-nay. Anya kan sa, ubing pa ni mamam. Awang pa'y 50 na. Kumaa. Nukataib na, ti pakiasawaan na. Masigurado nga ubing. Wan, kataib ko lang, ti pakiasawaan na. Anya? Ay, sana all. Ay, day taman. Sama suruna. Sigurado ang nataar, friend. Ay, saan ko nga mo? Amo, kwarta lang ni mama tinalmanan na. Saan mat siguro, friend? Taurem ako na nga daan edad na. Napunggapay lang. Tay ko nada, may asim pa. May saka, mga pudno ti bagbagak namin. Saan abinaybayan ni mamam tibagina? Kan, at kan amok akasta. At dapay artista na kiasawa it kataab na ti anak na. Isuda Katiin na ti pambansang kamao. Ubing ti nakiasawaan na. Anya? Isungawan dakas na makiasawa man na ni mamam iti kataab mulaeng. Mabalin lang ta, friend. Kas iti drama. Duming mabalin amin. Girl, I need you. I need. Oh, apay, Reynold, my dear. Something wrong? Awan. Adalang pampanunutek. May papalit sitwasyon ta. Saan ka di akinunakin ka? Awan rong ba nga pagtanagam? Diyak maliklikan timang panunot iti sitwasyon ta. Ibagak lang arudan. Siyak ti masurot. When lumatumpal, ket awan makalapad kanya. Panunot man? Katayip ko ti anak mo. Kan agasang dayta. Nagdakkel ti ba ti tawenta kuno idata? Anya ko ma? Age doesn't matter ako nada. Kan, salangan na data ti kastoy. Adun. Kasmat laang iti lakay ang mga sawa iti ubing. Asino ti mamati? Nga ayat tiga po na akinayat ka. Anya? Amok. Ore ti ipag mo ti anak mo. Sana mamati anapod no nga ayat ti rason. Kainayat ka. Oray, adayo anataangan kang siya. Ibaga dakit ti Di kinabak nang mula ang ti rason nung nagapuna. Apay kumaday tati pampanunutem. Ipagkulaang dayjay. Awan karbengan na ang makibiyang kanya. Nang runa, no pakasignan ti puso. Rosenda, der. Wadir, iso nga awan rumbeng apagdanagan. Kas nakunakon, awan makalapad kadata. Agyama na. Simbangpot ka matlaangan. Pasensya kayo na, auntie. Nagkuyog kami kinininin agayam ko. Kitaong ay. Ang mga no sa bali ti masarsarakan ditan. Naimpag kumano saan kaabalasang. Hindi pagkadanagan, auntie. Gaya, simangkot ka din ni mama. Simbangpot da itay. Ngam rimwarda matlaan. Simangkot da? Kunayo, auntie. Sino ti kadwa na? Tinobyo na nga ubing akataob mo laeng. Ngam nataerket di. Saan ko ngay palubos, auntie? Tiyagpat dyan nga ay ayatan na ni mama. Melissa. Wan! Guwarta lang, tikayat na kin ni mama. Nukas tamat laeng aday talag balbalog ter aramidam. Isardeng mula ang ti agadal. Saan ka matlaeng ang makapagturpos? Manon titawan mo. Saan na kapagparikutan, mama? Tutalkat mat ng tayuman? Anya? Saan mo pampanunutan ti masakbayam? Saan na basta maibos ti naipundar day di papa? Unay ti kasta na pa nagsasaom, Melissa. Adda ka dinas kan nga ibagayo, mama? Takayat da ka kasarita? When? Napatigunay,
Ti ka di plano yung ama ki asawa manan? Wan, katayab ko ka na lang ti boyfriend nyo. Wan! Ipakadak man wan no saan ken ka. Mabalin ko malata. Ngam, tapnawan makunkunam kanyak ngay nam. Ibagak ken ka. Nasa o kanyak ni auntie. Kataab ko lang. Anya ko maita. Patsin nyo ka di nga ay ayatan na kayo dayjay. Kwartaan na kayo lang. Ay ayatan na ni Reynold. Jackpot dyan nga ay ayatan na kayo. Taadayo anataengan kayon. Ngamkit di, kinabak nang nyo lang ti kalkali kaguman na. Sana pud no dayta. Ha! Ura niya ti bagpagayo. Jackpot dyan dayta. Anya nga ron ti kayat mo mapasama? Saan ko akanunungan ti plano yung? Anya? Nalawag timbagak. Kan uray ni auntie. Di na ayunan ti kinamaag yo. Saan na kinamaag daytoy? Taagin inayat kami. Isuala dingitak mama. Saan ko nga ayunan ti kayat yo ama pasamak? Ibagak metken ka, Melissa. Anak kalaeng. Ket sa anak amalapdan. Anya? Kang runana. Awan karbengam amang laped iti panagragsak ko. Nawatam? Nung ipilit siya dayta, pumanawak dito balay. Oh. Anya? Kamsakbay ang pumanawak. Alaag kong titawid ko. Among ka diti sasawang, Melissa? Amok, mama! Kaya't nasawan dayta, saan ko akanunungan ti panakiasawa yung manan? Awan karbengam amang lapid kanyak, ta anak kalaan. Ken, apay, may tid mo ka diti pakaragsakak. Mama, ibagakin ka. Uray asino ti agdep-dep pa. Matuloy ti kalaysa. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Among Pards, naggasat kalaunay. Rino, Mano agasat daytan. Agasam Pards, adda nasawam. Adda pa yung nanang mo. tsak magustuhan ti angaw mo, Rino. Raba ko lang, mat. Si kagadimat. Pudno ti kunak, Pards. Naggasat ka. Pudno amid yun adda edad na. Napunggapay lang. Pudno ta ko nam? Nalailos ka. Saan ka di? Nga adda jay kanta nga. Agbabaketak. Sa bali mananti. Oops. Saan ka masaer te ibagbagak? Husto mo't di kanta. Ay, sana ya. Rino, Nalailo kan. Nadungo ti bakit. agpay sumit kiti dayta. Taisot na gusto kang Rosinda. Kanbak nang. Adot negosyo da ako nam. Anapanawan ti asawa na. Gusto ti ko nam. Saan adayta tinangayatak kin Rosinda? Us. Apay, may saka kadimot adi mamati. Ana sursurok nga inayat ni Rosinda, itilaksid ti kadan edad na. Sorry. Agdwa-dwa ak. No pigas ta. Sige. Patyan ka. Tanasingad ta nga gayam. Dahag kasakit di dayto ya. Agsubsubang samat dagiti aginan. Uray siyak. Amok asaan ko amalapdan iti kayat na. Biyag namat kit di dayta. Ken nabayagan anatay day di Simon. Kang runaan na. Saan pa'y mat ka iso tinataangan. Ken adamot nga raglangan na. Iso saan akong amas daaw no adalat ta gusto ken kuana. Saan kumamat akas ken Reynold? Akataublaang ti anak na. Saan nabali ko ma? Di pagdanagak laang ita. Ang mga no agrebelde ni Melissa iti kasta panggap ti inana. Ket ang mga no ad-addan asabali ti matumog na. Naimbag ko ma no saan a babae. Sigurado ka iti dayta, Reynold? Wen tatang,
Aring na ngayon namon wenno nanang mo ti kunam nga asawa. Awan magparikot tatang. Tanapong ka pailang ni Rosinda. Ato pailang ti abakan na ababalasang. No pintas wano kinapong ka ti pagsasalitaan. Una ang saan kantong nga tama sornon? No ibagada nanang mo wenno lolam ti asawa kasta. Awan ti bibiyang ko ti tatatang. Tasaan damat abiyag ti biyag ko. Ken ibagada laki di akwarta na laang tinagayatam ken kuana. Saan kidi apudno apanagaya? Kasi tinakunak tatang. Awan bibiyag na kanyak. Biyag kan pakasik ng tipusok na ito eh. No saan dapat siya nakasta? Awan maramidak. Girl, I need you. I need. Pudno ti kunayong anak daklaan. Maawatan kayo. Tamok akasapulan nyo ti katin na kunay na iyo. Ngam kumamot. Saan kumamot akas kan kuana akataib ko laang mama. Awan, pilpilian ni Ayat. Nataangan man wano ubing pay no talaga nga ginustuda. Ano ko ma? Tapatin nyo kadi? Nga ay ayatan na kayo? Wan! Marik na. Saan ko apat yan, mama? Kinabak nang nyo lang kel almanan na. Nabayagan nga agam-am mo kami kan ni Reynold. Ken, marik na ngay ayatan nak. Tukas ta. Bulsak ni ayat ako nada. Tauray saan nga agkabagay, mabalin na ta. Melissa, Ngamuray nga pa'y tibagbagayo, mama. Saan ko apat yan nga gayat kada kayo dayjay ang lalaki? no saan mo apat yan? Awan mabalin ko. Ulitin. Awan makalapid kada kami nga uray pay asino. Nabulsak kayo na talaga, mama. Melissa, Saan lang nga bulsak? Nagbalin kayo pa yan ang maag. Gapoy ti daytang ibagpagayo nga ayat-ayat. sumardeng kan Melissa. Sapay na ko, ma. Ta saan kayo nga agbabawin ton maduktalan nyo? Ngawan gaya man kwartayo. Kadinto nawan kwartayo. Panawan na kayo matan. Amok asaan akas ti panggap na. Tapulos at tinak pay dinawatan iti kwarta. Anya? Uray pay anya ti bagbagayo. Awan makalapid kanya. Sorry, mama. Ngam saan dak ama kong binisira. Nga awan sa bali a panggap tay tse alalaki. Kandiyo lang am mo. Amangan no ada sa bali a babae ti biyag na. Kan kataib na. Sa dino ti papa ng Melissa, anak. Ang mga nung sapulan na ka ni mamam. Awan bibiyang kwanti. Melissa, Kagkurak ni mama. Agaasam. Napatpatag day dya lalaki nga misyak nga anak na. Saan abali ang mapukaw na nga anak na? Saan lakit day dya lalaki? uray siya. Agdwa-dwa ak anapudno day jay alalaki kin mamam. Uray saan kumatakaya? Awan maaramida. Agbali na bulsak ti tao nga agayat anti. Saan kumaaday tamot ti pagdadailam iti biyag mo? Napukaw namin pinsan ti ganas ko. Agpapanpanagadal ko. Suagsardo nga kon. Anya, Wananti. Kaslawan ganas ko pa yung agbyag. anak ko, saan ka kumanga agsarita iti kasta? Siyak ti madanagan. Wananti. Isama ka mo ditan. Nonya ti mapasama kiti biyag ko. Siguro damanan parikot mo niya. Ang aron. Agurter ka kitin. Kahit ko dagpartag. Sigurado. Parikot mo launay ti panakyasawa manon ni mamam iti ubing adayo ngam sika. Hesa. Masuron ka makiasawa manon ni mamam. Ngam sika awan pay BF mo. Sumartang ka man. Makaranglang ka. Nganyala ditan ti sasawa magkuna. Ay, ba't punumat? Saan ka masuron alala, sumardan ako. Agurter ka kit tiniti mainom kan pulutan. Mabit lang tagaya bakit waiter. Ha! Skies is the limit ita. Agbartek taging ga iti saan tayo nga amot lubong tayo. Unay tan. Talagang sakit yan nasakit tinakam mo Melissa. Ha! Awanan ti adupay at sao. Aramida mong ti pagpagkag. Kat saan ta sumardang nga aginom. Aging ga iti saan ta nga amot lubong ta. Kaya't mo asawan manan, iti kastoy nga oras, awan pay ni Melissa. Awan pay nga ron. Anyat orasan.
Amang ano nagsasarak damanan kadagiti barkada na. Bayan nyo man, saan mo pa kadanagan? At danagam na. Amo na matintid dakas kan nasayaat. Ipagdanagag, amang ano makasarak da kadagiti adik. Naimbag ko man no saan na babae. Ay, awan maaramidan tayo. No dadailan na tibiyag na. Ay, kasanulaan ti masakbayan na. Manang, inted ko amin adungo ken kwa na sipod ubing. Di makala na ginawa ti biyag na. Idinatay ni Papa na. Awan sa bali anang ibukbukak iti panawan ko. Adaanan iti gusto nga edad. No di nak maawatan iti kayat ko mapasamak mat iti biyag ko. Awan maaramita. Rosenda, Impaay ko amin ken kwa na ti responsibilidad ti maysa nga ina. Amoy rin naman. Amin apa nagdungo. Ngam kastakit din ti isubad na kanyak. Di nak maawatan. Apay, awan ka dit karbengak nga agragsak. Sige, maturog ako mana. No sumangpet, nasayaan. Ngam no saan? Makamun itibiyag na. Saan ko akasapulan ti tao adi na pulos amo atalyawan ti utang na anaimbag anakam. sige. Urayak asumangpet ti anak mo. Saan ko abas tabaybayan ni Melissa? Napatigmet kanyak ti anak mo. Taimbilang kumet akas anak ko. Girl, I need you. I need At yung tigatas mo, Melissa, iha. Igupo mo, tanapudot pa eh. Sakit ti ulo kanti. Kasano, kasta unay abartek mo. Parbangan pa yan itayin tulod da ka dagiti gagayem mo. Kitaam tadi kan tukot maisagmak iti kastangar aramidem balasan ko. Naimasan ni ngamin kadarino kanlinlinti na ginamanti. Anak, saan mo kumadadaelan ti biyag mo? Amokmat ka, tanti. Nasakit lang amin tinakam ko. Mabalin na katalikodan ni mama. Kapulang ti Dejay lalaki. Maawatan ka, napatigmat laang ti inamken ka. Saan mo akayat amay sagmak ti inam iti dayjay alalaki? Ubing pa'y unay para ken mamam. Ken narigat apat yan nga adda ayat anang bagkat kadakwada. Mabalin nga'y ayatan ni mama Dejay lalaki. Ngampi lalaki, kwarta lang ni mama ti alalmanan na. Iti sabali abangir, maawatak mat ni mamam. Ubing anabalo. Ken sipod pimusay ni papam, impaay na aminan apanawan na ken ka. Auntie. Amok mat kiti nga awan maaramitak amang lapad iti kayat na. Wen, oray siya. Awan maaramida. Kinapudno na. O saan lang asikat ipampanunutot? Nabayag meten kat apim manawa. Anya? Saan ka basta panawan? Gapuman laangan iti day di kabsat ko. Awanin day di papam. Nagkariak ken kwa na sakbay amagsat ti angas na. Asyak ti mang taripato ken ka. Ket saan ka apanawan ken baybayan? Auntie. Day ti mangigaw-gawid kanyak pumanaw. Agyaman na kanti. Taandabain ko. Tidak panawan, auntie. Di kay madanagan. Adan pampanunutat. Pampanunutom nga? Saan ko nga ipalubos alukwan day ti alalaki ni mama? Anya? Amok. Saan anapuno day ti alalaki kan mama? Kinabak nang lang ni mama ti kalkali kaguman na. Melissa, iha. Diyak ipalubos day ta, auntie. Apay, da kayo man ti pagdamagak. Mamati kayo anapod no day ti alalaki kan ni mama? No adadakas apanggap mo. Saan mo nga ituloy? Amangan no maisagmak kalaang. Di kay madanagan. Ada planok nga aramitan. Kitaag man. No saan nga isina ni mama day ti alalaki? Anya? Wananti. Saan kumat ngay palubos ang mapukaw tinapundar day di papa?
Kadyak kayat nga agladingit, wano, masaktan ni mama. Gapoy ti dayjay at tao. Day talaang ti parikot, Pards. No saan na ka magustuhan ti anak na? Isugaro ti pampanunotek. Anya jay ko nam? Kataob mo ti kakaisuna nga anak ti bakit? Isti kahayan ayat mo kuna ko. Juan Rino, Napintas ni Doña Rosenda. Kaya't nasawan, napintas matlang akaskin kwa na ti anak na. saan ko pa nakita iti personal? Yung impakita na tinadawan na, nga di iti cellphone na. Kat gusto ka. Napintas ni Melissa. Kunakun kat. Sana kun nga agdwa-dwa pa'y. Napintas. Uwen, yung spoiled brat. Ado kanot pa nagbalog na, nang ti panagadal na. Natural. Siyempre baknang da. Uwen nga taa. May sus, naggasat kan parts. Nukas ano, 1 stone, 2 birds. Anya? Dayta kinataar mo, Barge. Panagkunak, uray ti anak na. Agkursunada kin ka. Rino, Iso naggasat kalaunay, Barge. saan ko magustuhan ti kastangay bagbagam? Ay ayatik na Rosinda. Kat awan panggap ko amang rigpon kadakwada nga gina. Ngata. Sus, saan mo maibaga dayta, Barge? Nang runa ka. Sa mardagan, Rino. Di nang ipadpada iti sa bali. Bueno di tabagim. Iti kaano man? Saan kunto alokwen ni Rosinda? Apa esap sa pulam ni Mama Melissa iha. Kaya't ko kasarita, auntie. Basta ka di. Ang mga nagsubang kayo man eh. Saan, auntie? Kinapod na, agkindawa kiti pamakawan kan kwa na. Anya? Mas tao kayo siguro, ngampod no ti kuna. Apay. Aklo namon day di alalaki. Kas maikadwa nga amam, no pa'y kataob mo laang. Pasat day to'y ti plano, auntie. Anya? Aramitat amin ang kabaulak ang mamagsina kadakwata. Kasta ti plano? Wanan ti. Imposible ajak mapagsina ida. Katiti day to'y napanunot ko. Dito'y makita no kasanot kinapod no day siya agkigulo kan ni mama. Iha. Wanan ti. Ulitak. Saan ko nga'y palubos aday di at tao timang pasakit kin ni mama? Nasaya at man, ta isakit mo matlaang ni Mamam. Nagamamiris kan nagpampanunota. Aging gay tinabukal ko timay sa aplano. Mabalin ama amuan, iha? Ladingit ha, kanti. Saan ko ang maibaga ngam agpaliiw kayo laang? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Oh, inururay nakgayam, iha. Anya ti ibagam? Masapul mo ka diti kwarta? Awan ka din linaon ti ATM card mo. Saan aday ta, mama? Pakawanan ta ko, ma. Melissa, iha. Naamiris ko saan gayam ahustot inararamid ko iti kalabas. Iha. Naamiris ko ahusto kayo. Saan ko maitad ti pagragsakan nyo? Kan, awan karbangak amang lapad kada kayo. Tapno agragsak. Taubing kayo palang mat. Kan nabayagan na pimusay da di papa. Amok akasapulaw nyo ti katin na ko nay-nayo. Panagkatsak maitad itilaksid ti pamatad ko kada kayo. Pudno ka di dagiti mangmangag ko kan kay ta, iha. Wan, mama. Kasi tinakunak. Maawatag. Kasapulan nyo ti katin na ko nay-nay. Iso, sige. Si Papa Lobo sa kamakiasawa kayo, mama. Agyaman na kamaawat ang matlaang ti amin, iha. Wan, saan akon alapad iti panagragsak nyo?
Mabalin ka di, mama. Adda ko makintawag ka na kayo. Anya day ta, iha. Kayat ko amam-amot agbalin amay kadwa nga amak. Sure, iha. Abayam, ibagak ka ni Reynold. Agyaman na tapat ganyan kid daw ko, mama. Abay kiti na saan, iha? Maragsakan lakit din ni Reynold, numamuan na. Sige, agpaluto ak ni Antim iti pangrabian tayo. Tadito yung mangrabiin ni Reynold. Sige. Kayat ko matamam-amuti ayatin nyo lang unay nga uray kataib ko laan. O sige, iha. Uray kat mapanak ita iti apartment na. Uray klaangan amalpas ti trabaho na. Adagayam trabaho na. Wen, iha. Nababalaan ti sweldo na. May matrusyan na natin mawawag. Apa yun ta? Hello, my dear? Dear, adag dito yung apartment mo. Urayan ka dito eh. Ada na pintas ngay padamag ko gani ka. Really? Yes, my dear. Good news. Kadang mo ka maragsakan ka. Oh, ano rita? Ibaga mo na. Surprise! Ano yan? Inton madamdaman nga ibagag. Sige, sige. Agtrabaho ka kitin. Love you. Bye. Bye. Ano yan tati good news nga ibagbaga na? Iti da ito apang panunutat. Imposible asan ko mapagsina ita. Anya ka ding agpay ti planom nga aramidam. Makitam to, auntie. Patin nagagkadagiti takulap ko tay chay alalaki. Anya? Wan, auntie. Imposible adi maibaw inti matang na kanya. Melissa. Iti da ito kinapintas ko. Imposible amas pilyan na ni mama. Girl, I need you. I need. Sige nga, Rod. Bye. Asino siya mawag, auntie? Ni mamam. Paumay da ka nun. Iso nga, isagana kong tilamisaan. Rugrugi pa lang dati, auntie. Puutin niyo ti ko na. Pag sinaag, dagitib to ah. Amang ano maisagmak kamat, iha. Di kay matanagan, auntie. Siya, ti makaam mo. Kayat mo asawan, Pards. Ikuyog na ka ni Jebalayda? Isyon ko na kanyak, Pards. O di, ma'am mo munti personal ti anak na. Kadwa na. Good luck, Pards. Saya ate, ma. Nya man na saya atin nga ibagbaga. Isumot. Saya ate, tap na magustuhan na ka ti anak na nga agbalin amay kadwang amana. Ano yan? Tay ko na kon. Kasanon no uray ti anak na kat agkursonada kin ka. Anya? Nataar ka, Pards. Kat saan nga dayo ang mapasamak ti ibagbaga? Rino? Kita, kasanon no uray si kakat nagmaterik namkin kwa na. Ibagak madyan ka, Rino. Dito mapasamak na ita. Saan mo maibaga ti kasta, Pards? Kat no bilang, mapasamak to dayta. Asino kadakwada ti pilyam? Ti ina, wenno ti anak. Tas ano, friend? Nakita mo ti kataog mo ngagbalin amay kadwa, papa? Awan na pa'y, friend. Gumimawa kita ni mama. Paumay na ka nun. Kasta ya? Kasanon mo kwa, friend? Anya kwa? Anya kasanon? Kasanon no mat nagtirik namken kwa na kat madadaalan ti plano. Anya? Wan. Udno mapagsinam ida ngam da kayo mati agkatuluyan. Friend, saan mo maibaga? Takunada nga ron. Naangaw ni gasat. Narabak dagiti paspasamak. Saan, Hazel? May sa tipanggap ko. Pag sinag ita, katno tutupan na. Kaya't nasawan, saan anapod no kin ni mama? Saan ko pa nga mo, friend? Kasla makikita kung nagiti sumangbay a problema iti plano. Apay, Melissa iha. Saan ka magtinamangan? Mataramat kaya.
Apala ni, ha? Ah? Ay, awan, mama. Pasensya kayo, nadala pang panunutan. Sige, sige. Ituloy tayong timangan. Wan, mama. At iti masidami li sa iha. Amok a paboritom da ito kat. Wan, auntie. Sige, mangalak lang. Mabait lang, Reynold, my dear. Siya kung timang karga di ta plato. Ayan. Ay, siyak na tanti, mangala. Siya kung di mabait lang. Siya kung timang karga. Napan ka din da, mama, auntie? Saan pa'y? Simrek da iti kwarto ni mamam. Amoy, auntie? At damat laga ang plano ni mama ama kay asawa pa'y. Nabayagan anatay day di papa. Idi pa'y kumaa. Melissa, naibagak mat ken kan. Imbukbuk na amin a panawan na ken ka. Ken dagiti negosyo ang napanawan day di papam. Auntie? Sika ti pinampanunot na. Isu adi mo babalawan iti dahi taabanang. Di may sa pagsurunak. Kataob ko pa'y mat nga ron. So, tsak patyan ngay ayatun day che arenol. Melissa, Adda pang panunutek. Kasi tinakunak. Aramidak amin akabailak tap no mapagsinak ida. kas iti na ko na. Agannad ka taamangan no si Kate agrisgo. Manang. Oh, rumuar kayo, Rosenda. Wen manang, itulod ko ni Reynold iti apartment na. Kunak ano maturugan dito eh. Anya? Kunak man, Saan manang? Kasano ang maturog dito kat saan kami paimot nga agasawa? when matkiti ah. O sige, mapan kamin. Ni Melissa gayam. Rumuar. Rumuarak lang ang biit ko na naman. Anya lakit din day dyan nga ubing. Talaga abim mabaian abalog. Girl, I need you. I need. Wen, sikakat sikan tulaan ang ti ayatek. Aging ka iti ipulang ko ti biyak ko. Anya? Tila sasawamit. Apay, di mo inayat mo ng asawan? Pudno, inayat ko day ti Simon. Kasken ko na. Inayat ka man, iti awan ka asping na. Talaga ka di ngay ayatin nak, Rosinda. Ay ayatan ka, Reynold. Sikat ti baro nga inspirasyon ken kired ko. Agyaman ak no kasta. Itibiyang ko. Saan mo ang pagduaduhaan? Kasaan ang nakaskas daaw nga agayat? Tinataangan iti upubing. Kita doon ti kasta. Rosinda, Yang tinakaskas daaw. Kan narigat apat dyan. Katikasken ka nga ubing. Nga agayat iti nataangan. Nang runa itikas kanyak abakat. bakit ko nam? Wen man. Manon titawan ko. Nasurok a 40 kon. Ken kataem mo ti anak ko. Isungawan mamati nga agayat ka kanyak. Saan darik na Rosinda? Ado ti saguday mo. Nga awan itikas kadakwada. Pundo day ta. Tauray siya. Nojak ko man narik na ti panagayat mo. Saan ko apat yan nga dakas ta. Nga agayat ka iti adayuan na taengan ng runano. Babae ang nataengan. Saan ka ko mga dwa-dwa? Naputlo ti panagayat ko ken ka, Rosinda. Kasmatlaan kanyak Agyaman ken maragsakan na. Tainayat na iti baet ti kinapudno. Ang nagdakkel ti nagbaetan ti idatta. Kasla imposible saan ka di? Wen, kitagyaman ak matinayat na. Nga oray nagdakkel ti nagbaetan ti idatta. Sana dahil ti mangupay tansyak. Takasitin ako nak. Addaken ka ti saguday asap-sapulak iti may sa babae. Nga awan ka nagiti katayip ko. Really? Gwen. Awan pa'y matidan mo
Ngam, saan kan to nga ta ang maublag? No, ibagada ang asawa ka lang aruden. Kaedad pahit ti anak ko. Awan ti bibi ang day ti biyag ko. Tiniknak ti masurot. Saan at timakko na ti sa bali, ti mapaturay. Agyaman nagtakas ta ti kinapatid ko ken ka. Nasusuro ka ngayon na yan. Gapot kinadungom kanyak. Gapot kinasayat mo. Anong tinitultulong mo kanyak? Gaputan na singpit ka, Mad. Ngam naman minsan. Makarignaak iti panagduwa-dwa. Gapo iti sitwasyon ta. Anya? Ngamin, amok nga adulatan, mangubublag ka. Tanagayat ka iti kaedad ni nanang mo. Rosinda, saan ka di asikamit lang tinagkuna? Nga awan lakay wano ubing? Wano bakit kin ubing itinagan ni Ayat? Wen, kunadag iti mananiw, mahiwaga ang pag-ibig. Aklunek. Ada pa nagamak ko. Ada nakabutan ko hadyak mawatan. Kabutan, Taurean niya pa itir aramiden wano ibagbagam. Saan mo ang mapuna si ti panunot ko ti sawan ti sa bali? Nagro na ti pamilyam. Ni Melissa ang anak mo. Ken ipak mo. Akabsat di asawa makunam. Kwarta wano kinabak lang mula ang dal almanak. ulitek, my dear. Saan mo ang panunutan ti sawan ti sa bali? Bakit di ka dakwada, nagbidot da iti madi nga atap da. Uwan Rosinda. Kasta ti ramidak. Gaputay ayatan kaunay. I love you so much. Likewise, Renaud. I love you too. Pudno na taar, Hazel, kan kataib ko. Nasurok la 20 na, ngam, adak plano. Anya rita? Aramidag ti amin na kabalak ama magsina kadakwad na kinin ni mama. Tapno sublatan? Saan? Tadyak pa dyan nga'y ayatan na ni mama. Ngamkit di, kinabak nang lang ti almanan na. Ti sanikwa na ipundar day di papa. Banag, adyak may palubos. Ngata? Anya nga ta? Pudno nga ta nga awan pa nagkurso na dam kan kwan. Kat kunam anataar. Kan kataib mula Saan to nga ta nga agtin nagakasta? Melissa, my friend? Awan. Awan sa bali apanggap ko, friend. Sige, agorder ka pa ikit di. Uminumak pa'y sak agawin. Oh, apay nga umisam ka, ha, Hazel? Sorry, ngam. Agdwa-dwa sa iti imbagan. Imbagag nga. Ngawan rin namkan ko na. Kunakmat nga awan, friend. Mabalingawan ita. Ay ngam. Ang mga numadevelop to. Stop that, Hazel! Melissa. Sumardang ka man, asama na o. No di mo kaya't amairam-raman ka akaluksaw ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kunakkat, amarabyan ka manan, Melissa. Naginom ka manan. Sorry, auntie. Basit lang. Minum kami lang kada Hazel kan Rino. Bayat di panagsasarita mi. Kasta ka di. Mabitlaan, taitimplaan ka iti kapem. Tapno medyo mausawan ka. Sige man, auntie. Agdungo kayo kanyak. Nakaturugan. Tama ma? Anya ang nakaturo? Awanda. Anya? Rimwarda pa'y idi sardam. Simmarunoda kang ka. Gusto ka ni?
Rabiin, awan pa ni mama. Sigurado ang maturugan iti apartment day di Arenold. Saan ko nga mo niya pa iti sawak kini mama. Anti, saan ko lang siguro ngay na. Imbaga ko na bakat as sumayat. Ano? Kunak man no naawat mo ang makiasawa pa ni Mama Melissa. Awan parikot. Tamo ka, kasapulan na ti katin ko na itibiyag. Ngam, kumagat sa anak kaskin ni Reynold, kataob ko lang, nganti. Naruray ka anak ko. Di ka matan nakasangpat. Sorry, tatang. Saan ako na nakapagtuloy? Biglamat kami na nagawis ni Rosinda. Ag-dinner kami kay Balayda. Kasta ka de. Puwentang. Imbaga ka no ti anak na. Kaya't nakamamam mo kan magkita iti personal. Okat, kasanaon. Saan matlangan a kontra kada kayo ti anak na? Saan mat sigurong tatang? Tanasayat mat ti panakilangan na kanya. Nasaya at ano kasta anak ko. Puwentang. Imbaga na kano kini mama na. Di nan kontrahan ti pagayatan ti nana. Basta pakaragsakan na ito eh. Sa bagay, wan mat nang runa ka, kunang mat abalasa ganti anak na. Wan nga ro tatang. Inapot no na. Kataab ko ti anak na. Di pa ikot talaga kasla anak na kala. Kaslakas tang awan parikot ikinita tatang. Tinapatek. Ay-ayatik na Rosinda. Kastangot kanya. Ay-ayatin na klaunay. Ay, awanan ti may bagak anak ko. Diag mo da ita. Kan, ada ka mo ton iti husto nga ita. Amok nga mo mo ton akitaan ti nasayaan. Aparaking ka, anak ko. Uwan tatang. Di kayo madalagan. Umay kami to dita balay. Sakpay ti kalay sa amin kin Rosinda. Iti kasta. Personal amam mo yung tagbalin amanugang iyo. Oo, anak ko. Sige nga tang. Kastapay. At dapat kami naskin nga ramida. Kaya po na. Agrubrubo atak. Tada pa panan mikin Rosinda. Oro-orayag lang dito apartment na pagdanay dak. Sige anak ko. Agan-anad ka kumaa. Girl, Anyan. Manugang ko ka no. Ang mga inauna akla ang gamiso. Pag 50 akla. Din to tanasarok labasit kanumat ako 40 na. Ay, hanya lagi din ti anak ko ya. Pulo sa jak namnamaan ang mga asawa iti arig na. Alalang na. Ay na. Pudnon sakit iti pagsasako. Bulsak ni ayak. Ito na ang naruna. Jaske, saan na ka makatulog ka? Don't fade. Kapungat tayo ti panagkapik iti si Mang Patak. Ano ti saan nga isisinay ti panunod ko tayo chay Reynold. Saan ko may lulawag ti Reynold? Tagkamo ti ropa na. Sana may lipak ti kinataer na. Nga isuti mo ka na gustuhan. Wano, nakakayawan ni Mama Kankwana. Nagsinatakin ni Mama. Kanya nga tama ti mapasamak ken Mama. Sigurado nga agsakit tinakan na. Kat ang mga naglabingit. Kanya ti mapasamak ken kwa. Saan ko matakayat ang mapukaw ni Mama? We'll be old and gray. Which takasan. Sana ka makatulog. The end I'll say. Basta, awan makalapad ti plan ko. Urayan niya't mapaspasama ka. Masapol nga agsinata. You'll be safer Namasapol ang karkar niya. Parang pitak. in my love and all Kat natutupan na. Kaya't nasaan. never think my God. Saan anapodnokin ni Mama? Kat day tanton ti panagsinata.
Nagsapa ka na nakariing. Nakariing kagaya man, my dear. So matlangawan ka na itchibay ko. At nakapat kaya man iti kusina. Wen, okay. Itimplaan kan iti kapem. Nakasagana mo ti pamigatan. Wow. At yan ang nagtungot ilab ko. Nakaragragsakan. Ta inayat nak iti likudan ti nagdakkel abaet ti edad ta. Manin? Ay taman ang tiba kam. Kuma, di nakto'y suksukat kentan likudan. Dito mapasamak na ita, dear. Numapasamak na ita. Isumatan ti mitya, ti inak ipupusay. Allah. Sasaway mo, my dear. Sa anak to ang mapukaw kan ka. Promise. Putnuti ko na. Apay kitin ati sa ganti sa bali ti panunutag. Ano pa kaburiburak? Saan ba't na isurat ti pekitin na ak? Isumat. Promise, Lucinda, my dear. Putno akas la di nakapapati. Ngayon, ay ayatin ka. Nga oray mayo kundi siyempre ti kay rigan ti data. Agyamanag, kati kari. Arami ka kamin akabaila. Tapno mataginayon taayat mo. Oray siyak. Sika ti umunag kan maudi ngayat ko. Nakasaysayaat ka. Nakadungtungo ka ngamin kanyak. Gapo tay ayaten ka. I love you so much. Kasta Ahmed. I love you to. I love you too. Love ko. Lucinda. Nagirot kit di pa nangarakot mo kanya. Uy, sana ka makaangas. Kasta kayo di pa nagayat ko kinkamay der. Tumpal biyak ka pa nagayat. Agyaman na kiti dahi tangayat. Katsan ka nagdanag. Subadak met dahi tangayat, iti awan kaasping na. Ikari, ayatan ka, tungpal tanam. Ipaay ko tiraksak, akasapulam, love ko. Are you happy, my dear? Wen, agal na langit tiraksak ko, gapuken ka. Lucinda. You are the star in my life. Don't fade. Apa nga agpumpungtot ka, Melissa? Anyat mapaspasamakan ka. Madin sa tiriing mo. Masuro na kadyak maawatan, anti. Saan kami na nakaturong? Apay, Mabuisit at nga rood, anti. anyat pakabisitam? Dayjay abakat Rosenda. Anya? Taapay manan abermer ngasam ni mamam? Anyat napasamak? Basta, masuro na kanti. Ay, kunak man no nagkinaawatan kayo. Nagkinaawatan? Nagkinaawatan kami. Kat numayat matipan nakisangom kadakwada ken Reynold. Aging gay ti jak mapagsina ida. Saan to ang mapukaw tiluksaw ko? Anya? Wananti. Numayat man ti nakisango kadakwada. Pasat dayjay di planok. Melissa, Wan. Ikarik. Pag sinaat ida. Numaaramid ko ti plano. Ha! Imposible adi isina ni Mama Dayjay a Reynold kunakmanan. anya itanday to'y nga aramidam iha. Uray anyat ipagpagata. Saan ko apat yun anapod no ti panagayat Dayjay a lalaki kin ni Mama? Ngam, kitaam tadi nakantukot kagura ni mamam. Kan amang ano maisagmak kalaan. Saan anti? Imposible kunakmanan. Adin to maipaw ing ti matang na kanyang. Anya? Wananti. Kat oras aking magat iti palabog ko. Nalpasan ti amin. Melissa, Nunas kan nga ramatak ti kinapintas ko. Aramitak anti.
Tapno mapagsinak lang idakin ni mama. Diyos ko, anya da ito yan ang mapampanunot mo. Madanaganak, amangan no maisagmak ka. Awan tirong ba nga pagdanagan nyo? Siya, timakam mo. At dan sa naman parikot mo tanagalis ka man nga agtagay. Sa anak la ko mga umayan, saan ka kaya't ngagsakit tinakam mo kanya? Awan, friend, kahit ko lang tagaliwak sa'yo. Tika di manan may papan iti panakiasawa pa ni mama mo. Tiga po na? Nasingit tangag kaya mahisa. Awan limit kan ka may papan iti biyak ko. Wan? Agtalaga kan ka, friend. Naibagak pa yan ti planok para iti day chay areno. Talaga ka ding aramidam? Wino patuluyam? Wan! Salpak! Tsak pa ilan arugyan ti planok kam agparikot ako. Anya? Oh, salpak kiti. Sa anak kiti na nakaturog anang pampanunot iti day chay areno. Melissa? Ah, sige kitin. Uminom tan. Kaya't ko ti mabartak. Naturturong manatan ni Melissa. Saan manan ang maibalay? Kanahilatan armuar. Madanagan ak iti na sa una kanyak at plano ng aramidan. Kasano na maisagmak? Kasla maawat akong ti kayat na mapasama. Kasano lumaylawan na wino tutupan na tayo jay areno. Kat pagrigpunan na idangagi na. Oh, aday ta. Adata ni tibatog tigay siya. So yan. Agyaman na, Kaysa. Naimbag lang, magdagman niyo. Pasensya ka na. Karena yun na sikat. Disturbo nga ay ayabak, friend. Nagbayag mata niyan kaya mangilog ko titigay. Katong torog ako. Pasensya kayo, nanti. Nalabsan naman ang team minun. Agyaman ak abalansang ko. Naimbag, taada ka anang itulad kan ko na. Naimbag ko na yun, tamak tinagmaneho. Narigrigat na yung supay la tinagmaneho. Ang mga no saan kami nakadanon. Anya lakit tinday ito yung ubing aya. Ikandak man iti labakara kan hot water ta labarak. Nasakit naman ang ti ulo na makaring day tante. Sige, balasang ko. Mabiit laan ta mga laak. Iso da ito iti ibagbagak. Kaslamot ta ni karkaro na. Dadaulan nan samot tan ti bagina. Di kay madanagan, ante. Saan ko abay-bayan ni Melissa? Tikang taman po diti FM radio dati restaurant. Don't fade. Madlam ko kiti. Tungkal umata rito This night, shine away, Mairan na mapatukar dita kantadir. shine away. Amangan mo't no music of the week damot dayta. Bueno, talaga ka ay ayo damot tinasao akanta. I'm amazed, Wen kit nga so amazed. napintas nga ng lyrics na. Saan ka di? You were there. Bueno, apay adi ka mo't makapanganan. Hanya saan? Si kakit diya. Basit tikinan mo. Kasla si Bubos-suga kung na makikita ka. Anya? Makanak aya. Napakabusok ka mo. Ha? Ay, kaya ko asawan. Nakaragsaksaka. Panagriknak ka. Kompleto mo ng tibiyag ko. Kasimbay kay tibiyag. Ay. Una yan dayta. Rosinda, my dear. Pudnumat. Aklunek. Asipod si Minanday di Simon nga sawak. Gat. No ba'y ato na tawen tinaglabas? Saan ako na anagaya? Kas napay kitin awan kays iskanan tibiyak idi kanya. That even Nilang amin Melissa ti pinampanunot ko. would stay. Rosinda. Tapno, mayawawan ko lang tila dingit ko. Impamaysak ti panawen ko itinegosyo. Dayawak pati pa lang ipatid mo kini Melissa.
Aging ka, anaam-am mo ka. Aging ka adimteng kay tibiyag ko. Kat, naikanak iti baro anamnama ken rekta. Oo na yan. Alawan ka di. Mamatyakan kan. Pudno dagiti bagbaga. Sika tinagbalin nga inspirasyon kan ragsak ko. Malaksid kan Melissa nga anak ko. Dayawan ka launa itireta. In sakripisyo tiraksak mo. Wano pakasaklan. Kapoy ti anak mo. Pudno day ta. Nakinapudno na. Kasla nabambanogan tirik na. Kat, nakunak. Anya pa na ang ti pagagawa kat. Nawadwadwad na ipundar day di Simon. When my dear. Samay sa, ada surun ko. Ta, kaslawan mo't serbi dagiti ar-aramidet para ka ni Melissa. Rosinda, Kaya didimtang ka na ikanak iti baro anam-nama. Iso ha, tinarigagayak manan ti agbyag iti napaot. Rosinda, promise. Kasi tinaypagakan kan. Subadak na itang ayat ngayon pa yung kanyak. Ikarit. Sa anak tupulos ng agbalbaliw. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Kaano nga tanga umay da Reynold kan kaduha na ti asawaan na ako na. Aday sa ganak at umalaga ang manok. Iso ko matipartsak no bay da. Kayat na nga ta, dagiti kakastilag ama ka. Ken magustuhan na nga tamot lang ti umay iti kastoy alogar. Eh na, sakla mo na. Agon uni ba ti cellphone ng impati na kadyak? Hello? Reynold, anak. Nakaawag ka man? Tatang, kumusta kayon? Ay, nasayat mo, anak ko. Umay kami dita kini Rosinda, tatang. Kaanaw? Ito manamdamatang. Iso ay anak ko. Uwantang, dita kami amakal daw. Alang araw, partsyak tayo dumalaga ang manok. Anabayagan ngayong pupog ka. Kaya't na kayo kano ang makita ni Rosinda, tang. Iso ay agad mayata, anak ko. Tamakitak mo't lang ang ti mamanugang ko. Uwantang. Sige. Dadalaing tang. Bye. Bye. Makitak mo't lang ang ti mamanugang ko. Ay na. Unay laki din ti ka sa ti anak ko na. Mga sawa lang arudan. Kataab kon sapay. Uy, Rino Pards. Oh, Rino. Big time ka na, Pards. Anya kita big time mo. Unwat. Anyat madamag. Nagpintas ti kotse nga, Pards. Kotsida, Pards. Agpainom ka nga ro din Ay, sorry pare Rino. Saan tapay ang makasya tita? At nangamin papanan mi kini Rosinda. Sabali talaga ti gigolo niya. Oy, saan nakagigulo, ta saan amang lukloko iti babae. Kan, saan ko akwartaan lang ni Rosinda? Sana all, Pards. Ngimnon niya ti pampanunotem. Saan ko amaramit, Pards? Wow na wow, ano kasta? Pards, inayat ko ni Rosinda. Saan kat ati kinabak ng natal amanak? Imkit ti, sinurot ko lang ti pitik ti pusok, kandik tar ti panunot ko. Girl, I need you. Rosinda? Ni Tatang. Tatang? Ni Rosinda. Kumusta kayong tata? Daytoy, nanumula ang tibiyag may kabsat. Itibiyag tayo. Kan imatang ti Diyos. Awan na numuwen no nakurapay kan baknang. Wan matkid Tao lang ang timang ibagbaga, kan manghusga itipada na at tao. Ngam, uray kasanot kinabak ng mo.
Saan mo mat ang maitugot iti tanem mo? Kan, agsubli ka mo't lang iti tapok ang naggapwam. Putno day ta, kabsat. So, para kanyak, agpapada tayo amin nang runa iti imatang ti Diyos. Rosinda, sumrek tayo na balay mi. Uy, saan mo ako nati kasta? Saan ati balayo ti rinanta? Ngam ket di, kahit ko maam-am mo ni father mo. Ala, pasensya ka na kabsat. Taba ko na barong-barong lang ti pagtangan may kumpara iti balayaw. Kas na kunak, saan ati kasasaad iti biyag ti may sa tao ti kitkitaag. Ngam ket di, ti ugali na. Ita, saan ka pala nga naupay iti kinanumomi, dear? No day ti kinitag kan nagrukudak. Saan ka kuman nga inayat? Wano, saan ka kuman akin nasiningad idi pailaan? Iso nga ron ngayon putnok kan katika sa at tibiyag ko. Di pa nagbiyak ni. Ti kinasingpat ngayon pakitam kanya. Kan kunam, anapod no apanagayat mo. Tinangispirar kanya. Kan nakatinagan tirik na. Ngem, amin na makakita kan makamam mo. Nga ada relasyon takan agasawa tanton. Di dapat yan. Nga ada na igamar nga ayat iti nagbaytan ta. Saan ta panunutang ti sawan ti sabali? Ti bukod ta abihag ti sangwan. Kan buklan ta. Ket anya nga tanaragsak ko no maadaan tantupay iti ana. Saan pa ang nagpatingga ako ng ti panagpinulan mo? Kahit nasa wen, at dapay namnama, amadaan ta iti anak. Ay, pasensya kayo nanti. Nakadisturbo akong kada kayo. Pinaturog dak matan dito yung bisa nagawidak. Rebeng na laang intulod mo, tigayem mo. Kan, amok nakainom ka. Dinanggayak lang tigayon ko, anti. Maawata. Anya ka titi imbaga na kan ka aparikot na. Awan limot kanyak iti kasasad na iti biyag. Amok ati panakiasawa man nun ni Auntie Rosenda, tiga po na kanayon nga agbartok ni Melissa. Ay, saan kong amo na anya ti ibagak Hazel balasang ko. Saan mimot nga rod amalapdan iti kayat na, nang runa kanya. Auntie, Biag na dayta. Pakasek na, anterik na, wano puso na. unmat kiti Ngam ni Melissa ti pakadanaga. Amangan no anya ti mapasamag kan kwa na. Iti kanayon apanaginom na iti arak. Bagbagak mo't naman minsan nga ure kaluksaw nak, auntie. Ultimo panagadan na. Naliwayan nan. Ibagbaga na nga awanan serbina, tabak nang damat. Maibus ti kwarta, balasang ko. Ngam ti adal, mataginayon nga adakan ka. Pudno day ta, auntie. Saan ko nga amo na anya ti aramidak kadagiti agina. Saan nga minamamati ni Melissa ngay ayatan ni Reynold ni Auntie Rosinda? Uray siya. Ngaman niya nga ron. Sigurado akwartaan ka no lang day lalaki ni Auntie. Kat aman no agbalaw to. Naibos ti sanikwada. Ngamawan mabalin tayo, Hazel, balasang ko. Ti pagdanagak, auntie. Iso ti plano na. Maure ka na maisakripisyo ti bagikan dayaw na, auntie. Dahil tati may sa pagdanagak. Kasan nung may sagmak ni Melissa. Ay, bagbagaan tayo kuman ni Melissa, auntie. Saan kumat akayat ang maisagmak ti gayam ko? Girl, I need you. Dapat gayaman ni Hazel, auntie. Wen, masapol ka nung nga day beauty shop na. Ay, kababain pa yan. Isugayam tinangitulod kanya. Isu pa yan tinagmaneho. Auntie, Ha, kita am kumamot ti bagim. Saan mo kumadadaalan ti biyag mo, gapukin ni mamam? saan ko nga mo, auntie? Namuraan niya taramitek. Sana mapunas ti panagduado kiti dayjay Arinold. No panunutam, talagaan na riga tapat yan. Kataob mo laang ti pakiasawaan ni mamam. Isungarod nga ramitek ti amin akabailak. Ama magsina kadakwana. Kasanon, no isuntumot ti pangguraan ni mamam ken ka. Awan ro ba nga pagtanagan nyo kanyak, auntie? Agyaman to paikit di kanyak ni mama, Nang runa no maduktalan na, asa ni kwa lang ni mama ti al-almanan dayjay alalaki.
Naimbag, no saan nakakalukso ni labs mo no aginom ka. Saan mo, Pards? Basta saan laki din nalabas. Kasano nga rin ti kasaryo? Simple lang ti kaya't nakasarni. Itilat na pues. Sa bagay, tinapatag at makapagkasar kayo tapno legal. Wan nga rot. Kasano ti balasang na? Umanugot iti pan na asawa pa iti inana? Agtukyat man wano saan. Awan maramidan na, Pards. Sa bagay, Kasi kikiti, Pards. Tagay kiti. Tasukunik na rosin daw maramdama. Aggrocery kami kano. Itid ni kinitatang. wow, sana all. Agasang dayta. Mairanod agraman pamilyang. Saan ko kumakayat day ta, Pards? Yung kaguran akmat. No, pagkidkidak yung labdak ti kayat na. Nagasat ka launay, Pards. Saan ko nga abuso na ta kinasayat na kanyak, Pards? Awan ang addaman damagakin ka, Pards. Ti ko mapudno ti bagam. Anya dita? Pudno ka di ngay ayatam ni Doña Rosenda. Uwan Rino. Kasi tinakunakan ka ni na minsan. Talaga ngay ayat ni Rosinda. Alakit, nasayat ano ka sta, Pards? No pa'y, adot sana mamati, kagayatak ko na. Ipakitak. Nga detakit bindot. Ken ipakitak mo't abindot ti pamati da. Akwartalaan ti inalmanak. Anyat ko na, Reynold. Agadal ka pa'y? Wender. Kaya't ko ti mangala iti business administration. Tapno ada knowledge ko amang imaton ka iti negosyo. Really? Ada short course para ti dayta. Tapno ag tinulong tanto amang imaton ka dagitoy. Oh, nagsayatan no kasta. Saan ko matakayat nga agsiksik kabilak latan. Reynold? Kaya't ko nga ipakita ka da Melissa ken kapsat mo. Abidot ti pamati da akwartam laan ti inalmanak. Ada ka din ang ibagakin kay ti dayta? Awan nang iparo pa kanyak. Amuklatan na kasta ti panang ipapanda. Mawatan na kumatir. Saan aday ta tinangublag kanyak? Tapno ayatin ka. Nariknak namin ti kinadungom kanyak, dear. Reynold? When? Isu-aso badak ba't day ta kinadungom kanyak? I love you so much, dear. Likewise, I love you too. Auntie, saan sama ta na sumangsampat ni Mama? Sing mangpet, kasla nagsukat lang ta, napanda sa ija ayan da Reynold. Kasta ka di? Panagkunak iha, palugudam latan ni mamam, taamok asaan taamalapdan. Auntie, Taam mga no pakairubam laang ti panggap mong aramidan. Auntie, Anya no palubusam latan ni mamam. Kat no makitam to amadi, ay katiso saan to nakaskarina ng runa na nagkasartan? Isong aging ka iti saan da pa nagkasar. Masapul ama ipatungpal ti planok ama magsina kadakwata. Apa nga yung label mo, anak mo? Aglaban ka ni Manang, ti kasarta iti Wes. Kaya't ko nga awan ti adu aparikot. Ang mga no ti makunada. Siyak ti makambo. Okay. Nga madaplanok. Inton mapanagnakan da abidot amin apamati da. Isunto ti panagkasarta iti simbahan. Sige. Noon niya tiyan mo manasayat. Iso ti ramidan ta. Mangnamnama ka. Kukwam to'y puso, tumpal biyag. Aginggat umang-angasa. Pagyaman ako na ditang ayat ngayon talag, kininpay mo kanyak. Sapay la kuma. Kasan kantong agbalbaliw. Saan to ang mapasamak na ita? Promise. Maragsakan unay iti dayta. Kinapot no na. Tamat na kiti inaram ko. Saan ko anasarakan kadakwada, itikas iti impay mo kanyak ita apa nagtungo. Kasta ka di. When?
iso amang namnama ka. Ayatin ka tong palbiyak ko. Okay. Isaganam amin dagiti alikama. Tamapantan ijay kadatatang. Isurrender tantoy apartment. Kay jay kan mansyon nga agnahay. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Anya ti ko naman itulod mo dito dagiti alikamo may iti apartment. Uwan tatang, Pag naadam nga rudag, iti balinarusin na tatang. makipagnaad ka ni Jay? No, saan kayo pa'y mat nga gasawa? Ibagak na ito'y tatang. Yun, saan nyo ko mga imagbagay ti sa bali? Anya day tanak ko. Nagkasar kami, ada kami laheng. Anya? Buhen tang. Lupay kasta. Sa balin to kanula ang tikasar mi iti simbahan. Kasta. Sige nga raw tang. Agikarga pa itilugan ka rin ti alikamay. Sige nga radanak. Kadwam ka din ni Rosinda. Buhen tang. Kalpasan na. Agtaros kami iti balayda. Alang nga raw. O anya, mangisaganak iti pangaldawan. Saanin tatang? Gumatang kami tulakan iti makan. Agpatik out kami. Sige nga raw, anak ko. Agandad kayo. Masapol mo titulong, Pards? Saanin, Pards? Kabailak na ito eh. Agyaman na klangin. Sige Pag naadam nga rodan, no isurrender mo ti apartment mo. Ijay balayin na Rosinda. Agdin na kayon? Katuan na. Naggasat ka talaga, Pards. Ken, agikatak matiniti trabaho, Pards. Anya? One Pards. Sa bagay. Uray saan ka agtrabaho kat mabalin lata. Saan, Pards? Nagpindot ka. Agtrabaho ak iti may sa kadagiti plastic negosyo ni Rosinda. Ken, agatalakpay. Anya? Di wow. Sana all. Nakalaki ni short course. Agtindulong kami aming imaton kadagiti negosyo ta. Talaga? Talaga naggasat ka unay, Pards. Iswa, sayatam Good luck. Anay, at na kayo ba't Reynold Barok, Rosenda Kabsat? Agasawa kami ka ni Reynold, tatang. Uhain, tatang. Manugang yun ni Rosinda. Sa anak ka di ama ikari ang mangawag kada kayo iti tatang, nga uray basit laang tigap titawen tayo. Kwa. Apay kidi asaan? Sige. Tatang. Agnada ko na dyan balayda. Wen tatang. Bareng madan kayo ti apo. Anya? Si Kaman. Noon niya latitan ti pagpagam. Alagat na sayat la ang kasta. Masapol amadaan kayo iti anak. Saan ka di manan asumangpat ni mama, auntie? Saan ko nga mo? Nakipagnaeden iti daychay agkigulo. Gigulo? Wananti. Kasta ti awag ka dagiti lalaki, nga awan sa bali nga ramid dan no saan amang loko ka dagiti baknang anataengan. Hut-hutan da. Kasukat ti ubaw nga ayat. Maawat ako, Melissa iha. Kasta nga ta, ti panggap ni Reynold. Kasta ti atap ko, auntie. Kasanon no saan? Kaya't ko sa wen, no napudno ni Reynold. Saan ko nga amo? Uray kasanot pa ng pilit ko amamati ti dayta. Saan ko amaallukoy ti bagik, auntie? Girl, I need you. Mabit man lang. Adda ka di pa'y masapol mo? Manang, agtugaw kayo kuma. Oh, aday ta. Kasla napatag-unay ti ibagam. Adda ka di parikot? Awan parikot manang. Anya nga ro dita? Anya ka di ti makunayo iti panagnaeden ditoy ni Reynold.
Anya kumano day tati pangadeng mo. Awan karbangak. Amo ka din ni Melissa? Saan pa'y manang ngem kasarita? Kat, tinasauyo nga awan karbangan nyo. Pudno day ta. Kan isot kayat ko amang manang. Amok? Dakil ti pa nagdua-duayo kan ko na. Nga ipapanyo kan Melissa, aparparaw paula ang ti panagayat na kanya. Tatila ang kwartawan no, kinabak ng ko ti al-almanan na. Ha? Kuha. Saan ka ti manang? Saan? Saan nakasta ti pampanunutak? No pa'y pudno nga ada pagduadwak itirik na ka. Siya ti mangibagbaga manang. Saan nyo ko maapagduaduan ni Reynold? Tasyak na ang ti makarik na itipudno ang marikrik na na kanya. O sige. Saan ko nakontraan day ta? Nasayaan, tay bagak kada kayo. Uray asino kada kayo kan Melissa. Awan makalapit kanya. Awan makatubngar iti panagkasarmikan ni Reynold. Alakit. Iso Kang runahan ti amin. Nalpas ko na sinubok ni Reynold. No kasano kapudno na kanya. Ket napanik na ka. Nasaya at ngarod no kasta. Iso amanipod ita manang. Agnaeden dito'y balay. Ket ibilang yun akabalayo. No kasta. Agden na kayon mama. Wen. Ket pasensya kan. No saan ko ama ipasakbayken ka. Agden na kayo? Asaan kayo pa nagkasal? Sana nakasapulan. Tas umaruno day ta. Bili, bakmat kada kayo, mama. Talaga ana in love kayo kan kuana. Gaputan na tingiting kunti kinapudno na kanya. Nga uray arig na ina na kayo. San ka na kundi na rin iti kasta sa Tapudno met. Adayo tiba at ti edad mi. Ngam, sana day ta tinapatag, anak. Nabulsak kayon. Gapo iti pagayo nga ayat, mama. When? Agbalin a bulsak ni ayat ako nada. No ti may sang agayat, kat saan na akit kita ang ti pisikal alanga ti ayatan na. Mama, saan nga akin ruwar alanga ti pagibasaran? Ngam kit di, ti kinasinaw ti kaunggan na. Ken, agpada ang makarik na kayo iti ayat. Mama, naglasatan iti panubok ko ni Reynold. Ket, nalasatan na day ta panubok. Iso nga awanan apulos pa nagduadwak ken ko na. Sumaruno ka nun ti panagkasarda. No makapagkasarda Ano ya? wananti, sakbaya mapasamak day ta, napagsinak to itan. Sigurado ka, Melissa? Wananti, isapatak kada kayo day ta. Nga uray kagura na kanto ni mamam no maamuan na asikati na magsina kadakwada. Mabalin ang kuraan na kitidamo. Ngam kasi tinakunakon iti naminsan. Maawatan nan tumatlang iti udi na. No maamiris nan at kalapid dot ti panagayat na iti dayjay alalaki. Ay, aganad ka kuma, Melissa. Amangan no si kamot ti maisagmat. Pudnog kaya mapinagadalpay ni mama ti sinalpag alalaki. Ha, dayjay ni Reynold. Agad atal ngagpaiso iti daytoy may sakadag iti kalatakan ng universidad iti syudad. At tapayan pugod na lugan. Talaga ang ulawan ni mama. Nagkasata talaga day taata. Biglang yaman ti awanan pain ang manang kuntamoy. Asik na, sakbay apagantaran na ti kotsena. Girl, I need you. Reynold, mabalin ka dito sarita? Anya ti bagan? Mabalin ka di nga awisan ka iti dinner? Ha? Di na ko mapayan. Ada na patag nga ibagakkan ka. Okay. Sa tino ti papanante? Mapantay ti may sa a seafoods restaurant. Sige. Ada iti corner ti Bonifacio kan Padre Faura Street ti Bagbagak a restaurant. Mapantan, Reynold. Manang, awan ka di pa ni Reynold? Awan pa'y mat.
Kat uray na Melissa. Tiyan mo kat, aging kat alas 5 lang ti klase ni Reynold. Amang ano at dapay di magasan na ah. Padasag man nga awagan. Awagam ah. Ay, mawan kayo manang. Nakaluto ka din iti pang dinner tayo. Wan, kat linutok ti kunam alutwak. Bulalo. Sige manang. Kan kare-kare. Day ti paborito ni Reynold manang. Isumot ti bilin mo, di isot linutok. Manabulan ng sipod nagnaid dito ni Reynold manang. Adat pa nagkunam ko na. Awan negatibo ang maibaga. Agyaman manang. Katamuyo ka di. Dimor as ti dua ang negosyo mi. Sipod iso ti kadwa ang mga sikaso. Kasta ka di? Wan manang. Katamo. Dakdakkel man ti pagdurasan na. Apa man ang makaturpos iti kurso na. Kat mausar na ti inadal na para iti negosyo ang napanawan day di Simon. Nasayaat, no kasta? Kat adan plano mi nga agkasar iti simbaan. Wenno iti padi inton umay abulan. Sakbay ang madlaw ti inawat nga anak mi. Ha? Kayat mo asawan. Agdadagsan ka, Rosenda? Adday bagam. Tainawis nakpa itireto class a restaurant, Melissa. Bayat ti panaglabas ti aldaw ang nagnaid ka ni ti palay mi. Rinaam ko ti panangdungom kin ni mama. Amok. Sipod pa Agdua-dua kayo ni kinimanang inday. Akwarta laeng ni mamam ti almanak. Nga imposible anapod no ti panagayat ko kinkwana. Takasano kumang agayatak. Takadayumat anatataangan ng iti siya. Nga arig na inak ni Rosinda. Saan ka di apod no ti kinunak? Reynold? No pa'y kasta. Sa anak anaw blood. Nga ultimo gayem ko kat kastamot ti ikan kantyaw da kanyak. Nagasatak ka no. Taadan asawak. At damot tinanang ko kan lulak. Dagita negatibo nga espekulasyon nyo. Tiad-adaan ang patibker kanyak anagayat kini Rosinda. Impakita kabindot dagita apan ang ipapan. Kat nagtultuloy ti kasta apamati nyo. Awan maramidak. Tinapatag kanyak ita. May pakita kabindot amin da kita. Sorry, Reynold. Sorry for what? No pinanggap ko ti magdadal iti relasyon nyo kin ni mama. Babaan iti napanunot ko iti awagas. Patin nagagtirik nam. Tapno madismaya ni mama kat isina na ka. Nadlaw ko reta iti pailaeng. Ngem ore anya pa'y ti aramidem. Saan ka ngagbaligi? Gaputa iti likudan ti panakaamuyo. Agasawa kami kini Rosinda. Nagkasar kami iti huwes. Kat sumaruno ti panagkasar mi iti simbaan. Kasta. Wan Melissa. Kat ad-adapay nga ayatek ita ni Rosinda. Wan lumamam. Taagdan bunga ti ayan ayat mi. Ani? Really, mama? Iti da ito nga edad ko, maadaanak iti kabsat. Wen anak, kung nati doktora. Menopausal baby da iti sikog ko. Mama? Ngam, naikadang mi kan ni uncle mo a Reynold. Imbes nga agkasar kami iti mabihit. Agid danton iti bunyag ti kabsat mo. Sorry, mama. Sorry iti. Di pa nang panggap ko ang mga rakrak iti relasyon nyo kini Uncle Reynold. Tagsina kayo. Ngambayat ti pa naglabas ti aldaw. Nakitak ti kinasayaat na. Kanam mo ka naragsak kayo iti danana. Anak, sakbay nga intalit ko ti amin kan kuana. Kan nakikasarak, adiyo ang mo. Tiningiting kunti ugali na. Kan pudno, arik nana. Mama. Kadita. Anya ti makunam, anak. Nagbidutak ka di anagayat, iti kataeb mo.
No, Mama. Congratulations. Tiningiting ko iti husto ti amin, anak. Iti kasta, sa anak nga agbidton. Ket, kas, iti pagbutbut nga nyo. Ang mga numakatumpungat iti mangibuslaeng iti sanikwa na ipundar day di papam. Mama, Dili sana. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.